Aqnymr tiq yamq aqduimaf danqbae-eu gharduq yawshuif shuif-aer arlawr, tersarlawv lof-aer guiqlanq tiqpov sharlar ma arlawr. Aqjeq-eu gharduq nga aernar, nawq-euq gardzer jawr-eu teughaq-eu gharduq. Aqyawf-eu gharduq guiqlanq shar caw kar-eu, aqdui maqsiq nya khawf Miqyaer siqnya mae. Aqyawf aqjeq mawrluf-a, aqyawf aqjox ghae-eu tiv-anr jawrluf-a laer lawr. Arlawr, haeqnymr aryamq zmq-awr nae aqdui-euq cawq-anr guiqlanq shar caw ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, haeq ngamaf yaerbof dzaw-eu aryamq heu iqnan danqbae-awr, aqyawf yaq-anr maqyawf nawr yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma khoernav maqtser yawqha navluf laqkhaq caer tavni, nuima keuv keuv-aer laejae laejae-aer oetaq-awr nawq-eu maeqshi jawrluf-eu ma. Mawq-anr sharpov le-eu jeq pyeufluf-eu ma. Miqyaer-or, ngaq-euq maeqshi jawrluf-eu yaerbof dzawzaq aqgeu ghaq-eu khoertav maqkaq, narluf gawrluf noeqshaq noeqzanq gar yadaq luf-eu ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr taqler luf-ur. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr puirpyaeq-eu jeq za luf-ur. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr ghaqkhav lar luf-ur. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taev taev-aer Yeqsur-eu guirmaf juq-eu laer aqduimaf Miqyaer-anr car jaceuq lar ma lawr. Yeqsur-eu guirmaf juq-or, Yeqsur aqdui tsur-awr, Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe-awr taqbi smrni lawr de. Dawq-ir ngae keuv guirmaf yawsheu ghae, yawqgar nar gar le-awr nae yawsanr par byeuflar mae. Yeqsur-eu guirmaf juq-or, darhaeq tersar narhaq, guiqma maqmar-anr deuq-iq, iqnan Kali ghaq mae. Guiqma maqmar-anr deuq ngae, Sanqpaq jawrpawf jawrlar. Uq-eu jeq-anr yamawr khawf, laejae-awr guirdeuv-awr, Yeqsur-eu guirmaf juq-or, Yeqsur-eu ghaq-anr ghoe, tsawrhaq-euq ghaq cawv-ir nya, yawhaq ghaq-anr taq ghoe. Miqyaer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf-euq kuiqkaq pi, Miqyaer bi mr-eu lof-aer, yawmuiq paq-aer mr-aer, Yeqsur-eu guirmaf juq-or, ghawqmyanr maqya deuv-a. Iqnan yadeuv cae cae khawf, nishawq ghaqler-eu mae. Ghaqler-eu, ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv shuir hur khoer biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya ghaqler ghaqler. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv shuir hur khoer biflar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya urlar. Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya urlar mae. Aqmeq. Yeqsur Kali nae tiqkawv lof-aer uvlanr ma. Aqmeq. Nawr ngar ghaqler-euq Yeqsur-euq guirzaq pyeuf ma. Arlawr khoernav maqtser haeqnymr ghaqler-eu laer ghaeluf-eu aqduimaf-euq ghanrcae bi saf-anr jir ler nga. Nawmaf ghaqler-eu tsawrhaq ngar le. Aqmeq. Aqyawfmaf gharduq aqduimaf guiqlanq tiqpov parshar cawlar ma. Arlawr bi saf-anr jawr jir-awr nae, arlawr tiqghaq navnav Miqyaer gar mr laer laeqhmq taq, tiqghaq nav dzaw tawf-eu laer laeqhmq taq, daefzir guiqlanq pyeuf-ir ma laer yawqghaq navluf lof-aer pyar daqtaq-euq nga. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw kar-eu gar smr khof, iqnan keuvni can keuv laf-eu aer-a maqtaef-a, maqawq-a. Aerkhawf iqnan nawr ghaqler-eu ghaq mae. Aqmeq. Teumirnae bi saf-anr deuq-eu gharduq aqduimaf guiqlanq shar caw kar-eu, Miqyaer aqyawfmaf-euq daefzir zmq-awr nae, Miqyaer-euq keuka bipyeuf lawq laer lawr lawr. ABS 3 maqaer, ABS 6 maqaer, ABS 4 maqaer, arlawr dzaw jir-eu aryamq, ghaqler-eu aryamq, Arlawq, teumirnae aqduimaf tersar lawq lof-aer guiqlanq shar caw kar-eu aqdui maerdmr-euq gharduq, Miqyaer-or haeq ngamaf heugar dzaw jir-eu laer ghae-eu, ABS 3 smr khof, ABS 6 smr khof dzaw jir-eu deuq, ABS 4 smr khof dzaw jir-eu deuq-eu gharduq, Miqyaer-or nawr arlav-anr anaeq ma. Aqyawfmaf-anr nawr tsirtsaq tsov-awr nawr zmq naeqlaf. Aqyawfmaf-anr nawr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer-or nawr arlav-anr anaeq ma, nawr arlav-anr anaeq ma. Or, aqyawf ghaq yawf arpyar aqjox jav la. Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf. Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf. Aqyawf ghaq yawf-eu nuinoeq aqjox jav la, Miqyaer nawr zmq naeqlaf lawr. Lafsawq maqaer, pyeuf-eu jeq maqaer, dzaw jir-eu ghaqler-eu laer ghae-eu, yaerbof dzawzaq heudeuq-anr zmq-awr nae nawq-eu mirkhanq bihuiq bimanr lar-awr, Miqyaer-or, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu dzaw jir-eu armur bipyeuf naeqlaf. Nawr sheuqghae naeqlaf. Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, ciqhuiq manr-eu, aqlar bartiv-awr uqduq tanq, zawqshawq-eu yawf-eu tsawrmyanr. Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, ciqhuiq manr-eu, aqlar bartiv-awr uqduq tanq, zawqshawq-eu yawf-eu tsawrmyanr. Baoq huiq-eu Miqyaer, zanqler par-aer jeq-or, Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Zanqler par-aer jeq-or, Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Baoq huiq-eu, Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, ciqhuiq manr-eu, aqlar bartiv-awr uqduq tanq, zawqshawq-eu yawf-eu tsawrmyanr. Baoq huiq-eu Miqyaer-aq, ciqhuiq manr-eu, aqlar bartiv-awr uqduq tanq, zawqshawq-eu yawf-eu tsawrmyanr. Baoq huiq-eu Miqyaer, zanqler par-aer jeq-or, Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Zanqler par-aer jeq-or, Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Zanqler par-aer jeq-or, Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Miqyaer nawr lof-aer maqjawr. Baoq huiq-eu Miqyaer, zanqler paq-aer ghae jeq mr-eu ghaq, khavjeq-aer ghae-eu jeq ngamaf-euq khoertav bi keuvle luf-eu ghaq Miqyaer-or, nawq-anr taef-aer ngamaf jaceuq ma, nawq-anr taef-aer ngamaf uqduq tanq ma. Yawshuif shuif-aer ghae-eu nawq-eu baoq ngamaf-anr bimawr naeqlaf lawr siq. Heumyav maqtser ngamaf par geufmawf mir-a. Heumar myav maqtser ngamaf par mawr mawf mir-a. Miqyaer-or, nawq-eu baoq heu-anr ngamaf ghoe-awr nae ngamaf ghaq baq-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawq-eu baoq heu-anr ghoe-awr nae ngamaf-euq nuinoeq, ngamaf-euq mawrdo, ngamaf-euq dawq ngaeq dawqtmr mr jeq sarkawv maqshawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqcaw jir ma. Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr ghoe ma, nawq-anr ghoe ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawr taef-aer ngamaf-anr kakhof nya-awr, nawr taef-aer ngamaf naeq-aer jawr-awr, ngamaf-anr gaqluf-eu mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqnymr khawfni-a tiq yamq nawq-eu yaerbof yaerdawq-eu lafkhoer nae nawq-eu baoq bimawr naeqlaf. Maeq-eu ghaq-anr nawr zmq, dzaw-eu deuq-anr khawf nawr gar mr naeqlaf-awr, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq ngamaf-anr maeqnaeq laf Miqyaer-or. Nawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikha nya mae arlawq. Saqlaq li kanr bae aryamq bif ma de arlawq. Lavdav-euq saqlaq-awr lafkhawf taef-awr hageuf kar-eu. Naq-anr paw laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf aqduimaf-anr maeq-eu laer heu tu lar jeq lar dav laer ngae, yawqjawr nav yawjuq juq-a nga mae lawr lawr. Nawmaf-anr maqsiq lar nga aernae ngawr nawr ngaq kuir ghae juq puivni jav heu aqnyir-eu kar mae. Heugar teu-anr jeq yaerdawq khawqnymr lafkhoer maeqlar-eu ardanq bae-eu pov, ngaq-anr maqaer nyani-euq kuqpyur kuqcar ardzaeq-aer maqdir duv-a lawr. Uqcif paw tiqpov, ardanq bae-eu pov ghartu Jarlif jawrjir-eu yawbui laer jav-eu khoerngae yaq-anr bae-awq lawr. Uqcif paw-awr jeq fuiv gar saqlor-aer jeq ngar jawrgar ngaeqlef-awr nae heu tu saqlaq tiq ghaq gharduq yabi maeqdan-ar nga saqlaq laer laf. Nawr lar ma lor laer dan ma laq laer. Nar, maqdan laer khawf aerpaq-aer maqghae, dan ma laer khawf aerpaq-aer maqghae ni tiqkhaeq jawr-iq nga lawr. Saqlaq lor bae, aqkar nuitov khof-a ma saqlaq-awr laer aernaeq-awr lawr. Tiqkhaeq sar sawr nae, ngaq-anr ghaqler mae aqler heu laer-euq lawr. Heu tu maeqnya paq-aer ghae mae aqler heu laer tiqkhaeq sar sawr-iq. Nar arsaq saqler ngae-aq, lar ma saqlaq-awr laer, saqlaq nae kurcawq-eu gar hageuf-awr nae lar-iq. Larkeuv ngae tiqjawr-aq uqcif paw, khoerngae yaq-anr bae, yawjuq juq-a ngaq-anr bae lawr lawr. Heu tu davlar-euq nae, nar dawq ngaeqngaeq-eu tersar khoerjir ni laer, arjeq larbof saq janr taq-euq jeq yawjuq juq-a le-awr lawr. Maqngaeq dov coer ni lawr. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-aer ceuq ma. Arjeq yawshawr saflar sheuqghae-awr nae, khoerngae mir danqbae-eu khoer dzeur-ir nya-awr nae nar, iqnan keuvni heu tu bala yawshiq navluf aqduimaf-anr yamawr ngae, yawjuq juq-a siq ngaq-anr bae lawr lawr. Heugar lof maqaer nya paq teu tiqjeq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq jawr kar-eu aqyuif nyir-awr, aqmeq ma aqyuif nyir-awq. Jarlif jawrgar maqanr ler minav ghartu navghanr paw ngar heu tu nyiq jeq aqduimaf-anr bae dawqcaf dawqjawr mr-eu laer laeqhmq taq nae lar-iq-awr lawr. Ghartu ardanq bae-eu jeq nar, heugar heu nar, mircif hawr-eu taef-aer bawqcaev-awr nae mircif hawr-eu taef-aer jacaq-euq jeq-eu garkawv-aq, nar heugar heupov taef-aer maqngeur yawmyaq pov aqduimaf-anr khawf ni-euq laer-euq dawqcaf dawqjawr mr-eu yagaq taef-a laer heugar lof noeqtmq ma-awr lawr. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, ค่ายศิษย์เก่า awr lawr. Yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif jawrjir-euq deuq yawqghaq navluf, ABS 3 ปี 3 jawrjir-euq deuq nar, yawqghaq navluf ghartu ศิษย์เก่า laer sawr ma laer heugar-eu lof-aer aertaq-awr lawr. Nar ngar ghartu-awr jeq cawq saqlaq, saqlaq ma deuq nae-euq khaerdar naeqlaf-awr nae, ประธานศิษย์เก่า laer bigeuf naeqlaf. Nar, aqnymr keuvni tiqjeq laer maqya mr-aq siq, heulof bawq bawq heugar lof jawr nga aernaeq mq nar lawr lawr. Yawmyaq jeq laer aryamq maqtsaq lar-eu mirnae aerkhawf ni, mircif bawqcaev-awr nae heugar heu khof-eu lafkhoer bala oeq siq-anr bae, awr lawr, วันที่ 25, 26, heu yaq-anr bae-euq ค่ายศิษย์เก่า วงเล็บ คืนสู่เหย้า laer janr ma laer heugar heulof-aer laeqhmq taq-iq awr lawr. Khoermirnae, รายละเอียด nar arlawr lawr-aer aqduimaf-anr bae lof bisiq-aer taef-a. Aerkhawf ni heugar heugar-eu khof lawr, ABS 3 ปี 3 jawrjir-eu laer ghae deuq nawmaf jir ni ศิษย์เก่า pyeuf-ir sawr-a de. Khoermirnae aqduimaf-anr bae kurcawq ma-awr lawr. Heugar heukhof bala oeq siq-anr bae ค่ายศิษย์เก่า teu tiqkawv lof-aer cawqcawq taflar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma awr lawr. Nyiq kawv tiqkawv nar, hawrjeq ICANN-euq dordar nae ngar hawrjeq ICANN lafkhoer กรรมการ tiq ghaq laer jawr nae, ผู้ประสานงาน khawf ni ngeur, ประชาสัมพันธ์ khawf ni ngeur nga lawr. Heugar-eu lof-aer ตำแหน่ง gar lof lar taq nae jawr-iq. Khoermirnae aqduimaf-anr khawf ni heugar kurcawq jeq pyeuf ma-awr lawr. วันที่ 26 heugar keuvlar-eu วันศุกร์ ngae nan mae awr lawr. ICANN bar ngar jawr-eu dawqpae เหมืองแร่ hawrjeq คริสตจักรแบปติสต์อาข่าเหมืองแร่ heugar irtuq joer ma awr lawr. วันที่ 26 naqliq ghoeq lavgeuf-anr nae danqbae-awr nae lawr. Aqduimaf ghartu ICANN heu baq maqaer joer laf-euq yawmyaq pov ma. Aerkhawf ni gar heukhof nar, yawshuif shuif laer tiqjeq mrpar-eu nar, tsaqtsov-awr nae smr siq-anr tiqpov joer ma laer heugar heulof-aer bawqtsaev-iq awr lawr. 3 เดือนครั้ง nar, heu aqyawf pov aqyawf joer-eu heu micoer laer birtaq-awr nae awr lawr. Yawjeq ma-iq ja ngae, heugar ardanq bae-eu pov beu ngaq ha jawr-eu paw nga lawr. โซนอำเภอฝาง aerkhawf ni, garmanr jawr-eu deuq yawqpaw coer jawr-eu arjeq yawcoer yaw jawr-eu deuq khawf ni oe nya taef-a. Nar nyiq pov tiqpov nar khawf ni heugar maqhir taef paw, teugar teu paw joer, teu paw joer ma laer nar bar maersaq-aer lor laer aqgeu tu yaef lar nga laer heugar lof khawf ni joer ma laer heugar lof aertaq-euq arlawr. Khoermirnae, aqduimaf yawqghaq nar cawq-eu jeq pyeuf ma yawnyir arlawr, ICANN วันที่ 26 ngae nan jav mae laer lawr. Nar, hawjeq nganyaf saqlaqma nganyaf jir ni-euq tiqkawv lof-aer ja sawr nae ICANN-euq gar ghawqmyani maqcaw damq nya-euq khawf ni laer aer-awr nae, hawjeq hu nuikhof nmr-aq, nganyaf jir ni-euq nganyaf-euq lafkhoer nae sarjax dzaq-awr nae bala tiqsiq-anr 300 baf laer teugar tov lof ICANN lafkhoer damq anr-iq. Nar, heugar heukhof nar, laer tiqjeq noeq lar nya. Aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu teu yawqghaq navluf laer gm lar nya-euq lawnmr-aq laer lawr lawr. Hawjeq ghaqkhav-awr nae yawmyaq jeq khawf ni pyeufler nya-eu nga laer. Khoermirnae, aqdui ha aqkaqzaq-anr kurcawq-eu bajawq-aer, hawjeq heugar-eu tu heukhof-anr danqbae-awr nae nganyaf mr-eu laer ghae-eu jeq aqduimaf-anr bae cafgaq ma-awr lawr. Heugar heu-aq, siqliq khanqsaer ja-eu laer maqngeur. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq gar mr khoer yawcuiv damq gar nae, aerkhawf ni aqdui ha-euq aqkaq-eu Kalizaq yawmyaq ghaq gm lar nya-euq nar, gar yawhuiq khoer mrnya nga laer mawrlar nya-awr lawr. Khoermirnae heugar heukhof nar, heugar heusiq nae danqbae-awr nae bala tiqsiq-anr 100 baf damq ma laer heugar lof aercaev ngaeqcaev taq nae jawr-eu nganyaf. Heugar mirnae aqduimaf-eu tu jawrluf yawqghaq nav-eu khawf ni danqbae-awr nae kurcawq mawf mya. ICANN lafkhoer khawf ni aqdui ha Miqyaer-euq gar pyeuf-eu ngeur nga lawr. Miqyaer-euq gar laer aer nga laer-aq, aqdui ha aqkaq-eu tsawrjeuq ghaq duq khawf ni gar tiq hmq yawhuiq tiq hmq pyeuf-eu mae laer aqdui ha bae gar lof kurcawq jeq pyeuf ma-awr lawr. Hawjeq tiqsiq 100 nae danqbae-awr nae bala yawsiq nav-euq laer saqmaq saqmeuq-eu laer heugar heulof-aer jan-euq na lawr-awr lawr. Yawjeq ma-iq ja ma. Tiq ghaq 100, nyiq ghaq nar 200, smr ghaq nar 300 laer nga lawr. Nar, yawjeq ma-iq ja ngae, tiqpar ghaq laer aqduimaf aqkaqzaq heugar heulof-aer, hawjeq tiqpar ghaq laer mqpar lekeuv ma. 100 ghaq laer aqdui ha heugar heulof-aer yawqghaq navluf bala tiqsiq tiq ghaq 100 100 100, 100 ghaq-aer ghaq dovlar nya-eu nar, tiqsiq armyavni dov-ar nga teu. Tiq muir-awr lawr. Tiq muir tiq muir tiq muir laer sawr ngae bala 12 siq nar armyavni dov-ar teu. 12 muir. Nar aqdui ha aqkaq-eu lafkhoer, awr lawr, ICANN heu-aq armaf armur laer maqnga de, awr lawr. Heugar nae เป็นแค่เครือข่าย ไม่ใช่องค์กรคณะ hawjeq ACY jaeq lawr lawr, ACY khawf ni เป็นเครือข่าย laer daef beu lawr. Khoermirnae heugar heu nar, yaerdawq khawqnymr-euq armur laer maqngeur-a. ICANN heu nar lawr lawr, ACY aqjox-aer nar khoerlof mae. Khoermirnae aqduimaf-eu tu oekeuv taq yawqghaq navluf khawf ni heulof-aer ardanq bae-eu lafkhoer kurcawq mawf mya. ICANN-euq lafkhoer aqdui ha tiqkawv lof-aer uicuiv uicuiv-aer tiq ghaq 19 20 baf, bala yawsiq navluf tiqsiq-anr tiqpov laer sarjax dzaq-awr nae heugar heulof mr-euq nar, aqdui ha aqkaq-eu gar huiqlar nya-awr, Miqyaer-eu gar huiqlar nya-eu mae laer heugar heulof-aer kurcawq ma de. Aqmeq ma yanyir-eu. Khoermirnae 100 ghaq gmlar gar noeqtmq ma, awr lawr. Oke, tov ma nymr gar tu, aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif jawrgar le-anr kar-eu, awr lawr. Guiqlanq tiqpov sar ma. Baoq huiq Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq-awr jaceuq ma. Iqnymr navghanr paw ngamaf tiq gawr iqtuiq-eu sanqbof-anr tiqkawv lof-aer hawlar-awr nae, nawq-euq dawq ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu gar tiqkawv lof-aer ghaq yur ma. Muiq-eu shawr yawshawr saflar, heutu jawrluf-eu aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq navluf khoertav nawr toeqciv-awr nae sheuqghae naeqlaf. Ngaq-euq gharduq khawfni nawq nae bi sheuqghae ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Hawrjeq tiq gawr iqtuiq sanqbof lafkhoer heugar heupov nar aqduimaf gharduq baqmaf-aer Jarlif jawr-eu laer, heulof-aer ชั้นเรียน jav-awr nae jawr-eu khoer heugar heukhof heupov-aer shaqshaq lawr. Nar bala smr siq-anr nar พิธีจบ jav-eu mirnae aqdui ha yawqjawr yawqjanr janr janr-eu jeq-aer, saqlaq lor nuigar-euq nae lar lar-aer aqduimaf-anr bae ghaq bif lar-euq mae. Awrlawr nar, พิธีจบ jav-eu khoerngae yamq-anr bae, hawrjeq ICANN lafkhoer mirnuiv khof janr-euq jeq-aer Aqkaq คริสเตียนโลกครั้งที่สอง laer janr-eu laer jir ni par laeqhmq taq-iq. Awrlawr khoermirnae, mirnuiv khof yawbui bui-euq khoerjeq-aer heugar heukhof jir ni พิธีจบ janr-eu aryamq khoer-eu lafkhoer yawbui hmq jir ni jav mae laer aqduimaf-anr bae kurcawq ma. Awrlawr, haegar aqduimaf-anr bae narhaq-eu dawq heugar haeq laer ardanq bae mawfnya yawnyir-a. Nawqha-euq arcar paw aqma paw heu aqgeu jeq, arbar heu aqgeu jeq-eu arbawr nga. Jur of. Heugar heu paw-euq nar, lafpyaq-anr nae ตอนกิ่ง-euq nga lawr arlawr. Nar, heu nar beu, arnuiv nae panqdaef-euq nga lawr. Aqduimaf laer narhaq mawf nya. Lafpyaq nae ตอน-euq hawr-eu arnuiv nae ka-euq teu arsiq siqle nar, aqgeu hmq kawr jeq-a? Aqgeu hmq laer? Lafpyaq nae ka-euq hmq arlawr. Lafpyaq nae panqdaef-awr nae ka-euq hmq. Tiqkhof nar khawfni siqle-eu tiqbawr aqnav tov jav teu lawr. Ngar jur-euq gar myav bawr kaq-iq, teugar ngar jawrgar lawr lawr. Haer, ka ngae khof nae-euq tiqsiq nyiq siq laer ngeuqle nae jav le teu, lafpyaq nae ตอน-euq teu lawr lawr. Nar, arnuiv nae panq-euq teugar teu nar, arnuiv nae ka-euq teu-aq aqjeq-aer khawfni te ler-aq, oeq khof-anr nae ngaq khof-anr keuvni aryamq ymq nga. Aerkhawfni aqduimaf-anr bae haeq laer narhaq-eu dawq parjav nya siq arlawr. Arnuiv nae panqdaef-awr nae huiqlar-euq arbawr hawr-eu, lafpyaq nae ตอนกิ่ง teugar teu nae ka-euq arbawr teu, jaqlaer ciqtanq ciqtuv lar ngae, aqgeu hmq zif jeq-a? Aqjeq mirnae zif jeq-a heu? Aqduimaf aqkaq jeq-aer kur-a rar kaer-awr bae, cirtanq, cirtanq khoer hmq anr-eu mirnae arlawr. Nar, lafpyaq nae caf-euq teu nar, duqcir anr gar nae cirtanq khoer maqanr nga arlawr. Ngeur mae-aq? Heugar hmq noeqtaq de. Aqjeq lafpyaq nae ka-euq-aq, arsiq jaeq ter siqle-a. Huiq-eu jir kawrjaeq, heujeq huiqlar-eu heu lawr lawr. Arsiq siqle-eu jir kawrjaeq. Aerkhawfni, arnuiv nae ka-euq teu-aq, arsiq siqle khawf yawgav, huiqlar-eu khawf yawgav. Aerkhawfni, jaqlaer ciqtanq lar ngae-aq, arnuiv nae ka hmq zif jeq-a laer mae nawmaf uqshe lawr. Ngeur mae-aq? Hawqjaq daev dzeur-euq mirnae teu nar maqhaw maeq-eu jeq arlawr, uqshawq paw bi haw nmr-aq. Uqshawq paw bi haw nmr-aq, arluf luf saqlar-awr laer hawq maeq-ar nya teu-aq laer-euq. Maqsiq nawmaf tiqpov nav heulof-aer heulof-aer jeq pyeuf haw maqlor. Aqdui-aq hawq teu ardzaeq maqdir maeqlar-euq na lawr. Aqbar taef haw jawr khawfni, yawjeq majeq, heu-aq กะเพราหมูสับไข่ดาว nga. Ngeur mae-aq? Aqbar-euq yawshav teu aqdui ha narmaer lar lar jav le tiqpov-aq na nawmaf tov pyeuf haw ma. Aqdui ha hawq laer maeqlar ngae lawr lawr. Aqdui ha teu lawr sar pyeuf tiqpov-aq na haw mya-eu teu, aqbar-euq, aqbar-anr jav-eu teu yawshav tiqpov-aq na aqdui ha narmaer, heujeq narmaer bae lar lar jav teu. Ngeur mae-aq? Nar, aqdui ha teu yawshav khoertav suv suv-aer baeflaf baeflaf-aer jawr nae, aqdui ha-euq khaqmae-anr maqkuq anr-eu nar, uqma daef-ar mae-aq. Maqdaef lar-awr lawr. Maqdir ngeur mae-aq? Maqngeur paq ler ngaq nae-aq? Maqdaef lar-awr lawr, maqdir-awr lawr. Maqdaef lar de. Toermar-iq, haeqgar aqduimaf-anr bae par narhaq caf mawf-eu Jarlif teu, aqnymr-aq, technology yawmyaq jeq laer javlar-euq mirnae, aqdui ha sanqbof gui nya-eu deuq teu, Jarlif maqgui, heujeq maqgui nanrni pyeuf-ir-aq. App khoertu, ardanqbae sanqbof nae barpanbae sanqbof-anr keuvni taq-iq paw ngeur jeq lawr lawr. Tawrdaef maqduq, heujeq paqtuq margan teu wirwan teu tersar nae ngaeq-anr taq-euq jav-eu mirnae, ความสะดวกสบาย hmq javlar-euq mirnae aqdui ha Jarlif pardmq teu pan-awr nae maqgui nanrni pyeuf-ir-aq. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bae haeq laer, ngaq-euq ส่วนตัว nar lawr, ngaq-euq lof dur nar-aer le de. Jarlif teu-aq, gui, tersar gui-anr taq-euq gar narhaq-eu hawr-eu, Jarlif pardmq gui-awr, Jarlif pardmq teu baf-awr nae gui-eu khoer beugar nya de. Nar narhaq-eu teu-aq, ngaq-euq lof dur nar teu nar maqdaef lar nya. Guirgui gar maqdur nya. Nar, aqnymr-aq yawmyaq jeq javlar keuka kuflar-awr nae guiqlanq dawqmaeq-eu jir ni, aqdui ha-eu tu yawmyaq ghaq Yaerdawq khawqnymr-euq page-eu lafkhoer jir ni FC pyeuf-awr nae narhaq luf nga. Saqlor, arjir ha nae guiqlanq dawqmaeq-anr taq-euq yaerdawq khawqnymr paw-euq zaqdeuq nae guiqlanq dawqmaeq taq-euq gar aqnymr saqlaq arsanq janr-eu gar khawfni yawmyav ghaq can tae luf nga. Nar, iqnan aqdui ha Taiq mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq lor tsawrmyanr dov-eu deuq-eu gharduq jir ni, nawr aqgeu ghaq-eu nae maeq-euq gar narhaq mawf nya laer คลิกเข้าไป narhaq-ir nya nga aqdui ha. Ngeur mae-aq? Maqmuiq-a aer maqngeur de. Maqmuiq-a aer maqngeur nyir de. Ngar heulof aer lar nar, ngar bae arjeq ngar bae lar jeq taq, arjeq taqnoeq banq naeqlaf. Ngar-eu tu ghaq bif ma. Narhaq-awq. Nawr aqgeu ghaq nae maeq-euq gar ghaq ya lar nya laer narhaq-awq. Ngaq nae maeq-euq gar jir ni ghaq ya nar narhaq-awq. Taq narhaq laer maqaer. Aerkhawf ni, aqdui ha teu Jarlif pardmq-anr maqgui ni, Jarlif gui-euq gar taer narhaq-awr, guiqlanq dawqmaeq taq-euq gar taer narhaq-euq nar yayanr-a. Aqjeq mirnae, aqdui ha saqmar khoer hmq maqanr-a. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer saqmar khoer maqanr-a. Marmar dir pyeuf-eu khoer-aq, awrlawr Miqyaer-euq dawqtaq Jarlif lafkhoer anr-eu khoer hmq mae. Marmar dir saqmar pyeuf-eu. Nar iqnan aqdui ha teu tiqpov tiqnav de, maeqbanq-eu deuq jir ni Miqyaer-euq dawqkawq ymr nae, arjeq ymq-anr nae aqdui ha-anr bae maeqlar-eu mirnae, maeqmaeq bi narhaq-eu mirnae, tiqpov tiqnav maeqbanq-eu deuq nae maeq-euq gar jir ni, awr ngeur nya, awr ngeur nya, awr ngeur nya, aqmeq, aqmeq, aqmeq laer gurgur jawr-a. Aerkhawf ni tiqpov tiqnav aqdui ha teugar teu yawmuiq-aer saqtiq maqtaq-euq nar lawr, maeqbanq-eu mir-a laer aqduimaf-anr bae maqsiq lar. Maqsiq lar-eu khoer aqdui ha Jarlif maqgui mir maqsiq lar nar. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-euq guiqlanq dawqmaeq-eu ส่วนใหญ่ nar lawr lawr, myaqmyaq tiqpav Jarlif tiqcanr aqnav taer yur-awr nae laeqhmq-awr nae maeqlar-a lawr. Haeqnymr ngar 1 Gawrliqtu sanqbof maeq-eu gar heu jir ni awrlawr, aqdui ha nav-anr paw jaw-eu jir ni tiqdmq dmq lan ni khoertu gui gui-aer khoertu maqmaeq nya. Aqjeq mirnae-aq, aryamq khawf aqdui ha-anr bae nyaefsuf taq-euq mirnae, khoermirnae tiqcanr aqnav taer yur-awr nae aqduimaf-anr bae yamaeq lar-euq mae. Haeq-eu mirnae, Jarlif teu aqdui ha-euq gharduq jir ni tiqdmq dmq lan ni aqdui ha siqnya mawf nar, ardanqbae-euq deuvma 1-anr nae bar saqsaq-ir gar keuvni yagui laf. Haeq-eu gar khoernar aqduimaf-anr bae tiqpov gui ngae maqghov shaw lar. Ngaq laer-aq, nyiq pov tiqpov gui pov-ir ngae aqduimaf-anr bae arbar cuiv-eu aqnav parmawr lar. Nyiq pov tiqpov par gui-ir ngae-awq teu nar maqghov shaw lar. Smq pov tiqpov par gui pov-ir ngae, Jarlif-eu lafkhoer anr-eu arbar garkawv-ir aqduimaf-anr bae parmawr lar. Ngar heugar-eu khof dovle-euq nar, mirnuikhof ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof keuvni Jarlif teu guijir laer arpyar daq-iq. Aerkhawf ni mirnuikhof maqmr pyeuf nya. Nar maqmr pyeuf nya mirnae heugar heukhof jir ni mirnuikhof arpyar khoer hmq mr pyeuf ma laer, heukhof jir ni arpyar teu hmq parbi jav-iq ngaq-eu daefzir lafkhoer, ardanqbae sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof-anr keuvni guijir ma laer. Aqdui ha Jarlif teu tiqdmq dmq lan ni de, 66 dmq teu guijir nar, guijir le-aer nar, tiqnan Jarlif oeq deuv yagui-a. Tiqnan Jarlif oeq deuv gui-euq nar, tiqkhof maqgui lof-a. Smq deuv taer gui nar khawf maqjir ler laer par ghae-a nar. Khoermirnae oeq deuv gui-euq nar, tiqkhof maqbyan lar minav-aer, ardanqbae-eu sanqbof-anr nae panmaeq sanqbof keuvni guijir nya-eu mae. Nar ngaq-anr beugar nya. Mirnuikhof Jarlif gui-euq hawr-eu heugar heukhof Jarlif gui-eu beugar nya. Mirnuikhof-aq Jarlif tiqnan oeq deuv gui-eu aer-eu teu laer yawmyaq pov ghae lar nya. Aerkhawf ni, heugar heukhof-aq, Jarlif gui-eu teu lawr lawr, tiqdeuv nyiq deuv smq deuv oeq deuv laer gui-eu deuv, haer, aryamq khoer nymr lar nya, nymr lar-euq. รู้สึกเวลามันสั้นลง tiqkhaeq nar guijir nya. Mirnuikhof-aq, armyanr myanr yagui gar dur maqsiq nya nar. Hae aqyuif aqnyir-euq, khoermirnae heu aqdui ha daefzir lafkhoer heu de, Jarlif-anr dawqpae taq-awr nae Jarlif gui gar ghaq taqbaq. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-euq. Uqshoe aqbar teu hmq khof-eu ma. Iqnan aqdui ha Kalizaq yawmyaq ghaq aqcawq nae guiqlanq dawqmaeq-euq gar narhaq-euq khoertu taer ghoe ghoe-aer jawr nae huiqlar-eu, saflar paw huiqlar-eu yawmyaq ghaq jawr-a. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir-or, arsaq saqler ngae, heugar heudeuq coqdzae-ir-eu yawkawr-a nar, ghaq baq-ir-eu yawkawr-a. Arlawr arlawr-aer arnuiv nae panq-awr ka-awr huiqlar-euq jur-euq tubawr lof-aer pyeuf kar-eu. Aqdui ha taqtaeq gha, arlawr arlawr-aer taqtaeq gha laer nga, ardov ma nga, maqshir tiqzir aryamq ya yufnya saqlaq-awr laer aqyawf tiqgar taer jawr ma laer tov jir maqnga de. Taqtaeq gha laer aer nga laer-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer-euq lafkhoer huiqlarni khoer maqya laejae-eu mae. Aerkhawf ni, aqyawf nyir-awr arlawr arlawr-aer arlawr tiq nyiq smr laer dawqjur dawqtaef nar khawf ni aqyawf taef aqyawf-aer tov-aer ardanq bae gar nae yabae nga lawr. Tiq nyiq smr laer heugar lof ya candav lef nga lawr. Tiqpov taef-aer khoerba naqba tiq hmq candav-euq nar, ba khanqjeur gar nae laer maqya le nga. Khanqjeur gar nae le-eu nar le dav nya-euq lof-aer gaqkaq jir yawkawr-a nar yawawf-a. Ngeur mae aqyawf nyir-or. Khoermirnae aqdui ha lof-aer ghaq lof-aer ardanq hawrjeq ghaq heulof bif mawf nya, ardanq heulof bae mawf nya. Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar-awq. Aerkhawf ni, aqyawf nyir-or, huiqlar-euq lof-aer maqshir tiqzir aqdui ha-euq daefzir teu Miqyaer lafkhoer zifdan ni, aqdui ha daefzir lafkhoer gardzaq garkawv ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq arnavni par jav lawr-eu khawf, Miqyaer-euq lafkhoer cirtanq khoer mq ka navtaq-euq mirnae, aqdui ha daefzir teu maqcoq-ir-a. Ghaq baq nga laer-aq, Miqyaer nae maqcan dov ghae-a. Yawqgar yawq yawqpaw yawq-aer Miqyaer lafkhoer zifdan ni jawr-eu mae. Aqmeq. Haeq heu hmq aermawf nya aqduimaf-anr bae. Khoermirnae, aqlawq aqlawq-aer Jarlif gui gui-aer de, aqcawq nae saqlaq lor deuq nae guiqlanq dawqmaeq taq gar narhaq nar ควบคู่กันไปนะครับ ควบคู่กันไป aqyawf tiqkawv lof bi ir, tiqpaw taef-aer taqbi maeq ir. YouTube, Facebook lafkhoer guiqlanq dawqmaeq taq-euq khoer tu taef-aer ghoe ghoe-aer taqjawr. Heu tu taef-aer ghoe ghoe-aer jawr nae aqdui ha Jarlif maqgui le laer nar, yayanr-a. Coq-ir gar yayanr-a. Ngaq-euq saqlaq ma Jarlif teu nar maqgui nar. Aerkhawf ni, mirnuiv khof navmaqtser-eu khof jeq maqgar. Arlawr arlawr-aer, aqyawf-euq lafkhoer jir ni heugar lof bi huiqlar ni, ngar jir ni ghaq bif luf ma, guiqlanq shar caw luf ma. Ngar khawf ni khoerngae Jarlif maqgui nar. Nar khoerngae ba hawr aqnymr laer aer-eu nar, aqnymr-aq uicuiv maqgar dzaeq nya. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, YouTube paw khawf ni aqcawq nae ghaq biftaq-euq gar, guiqlanq dawqmaeq taq-euq gar narhaq nya-eu mirnae, aerkhawf ni uicuiv aer-eu lof-aer, khoer tu taef-aer narhaq-awr nae saflar paw maqdaef lar nya ngaq-euq deuq nar lawr. Maqdaef nya maqdaef-eu. Arlawr arlawr-aer Jarlif teu gui-awr gui-aer aqdui ha daefzir lafkhoer huiqlar kar-eu laer heugar lawr kurcawq ma arlawr. Oke, teu ma haeqnymr gar tu, iqnan jawrgar tiqkawv lof le-anr ma. Tiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer arlawr. Ardanq bae-eu tiqkawv lof gui ma gar tu arlawr. Tiq nyiq smr, aqsurghaq nae bof la. Tiq Gawrliqtu sanqbof nar aqsurghaq nae bof la laer nar, Pawrluv nae bof-euq mae. Arlawr, อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนพระธรรม 1 โครินธ์นะครับ Heugar tu par narhaq caf-eu tiqpov, tiq nyiq smr, aqmyan bof la. Aqmyan bof la laer-eu nar, heugar tu aertaq-euq arlawr. Heugar tu jawr pardmq teugar anr-eu mae arlawr. AD 55 khof-anr bof mae. ค.ศ. 55, heugar heu ngae yaq-anr bae bof nga arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqsurghaq-anr bofnaeq-euq la. Arlawr, tiq Gawrliqtu sanqbof teu aqsurghaq-anr bofnaeq-euq la laer aer-euq nar, tiqkawv lof-aer heugar tu gui ma. Tiq nyiq smr, Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. ผู้เชื่อในเมืองโครินธ์ khoer tu jawr-eu deuq-anr bae bofnaeq-euq mae arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Tiqkawv lof-aer, garkawv taef-aer jav-eu Kalizaq armur. Or, iqnan aqdui ha nae jir yawmyaq jeq taf-a heu lawr. Gawrliqtu Kalizaq armur nar, or, garkawv tiqtanr tiq yar jeq yawmyaq jeq jav lawr. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv Jarlif teu bof-awr nae aqyawf ha-anr bae janoeq jadur ghaq bif-euq garkawv mae arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Gawrliqtu sanqbof mawrkawr arlawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, deuvma 16 deuv, deuvyaq 437 deuv. Haeqgar heu nar, tiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer ภาพรวม lawr lawr heugar heulof-aer mawrlar-eu mae. Gawrliqtu-euq Kalizaq-eu hawrjeq Gawrliqtu-euq meuq nar, aqdui ha gharduq Jarlif-anr haw-awr nae yawpaq-aer hawtser-euq nar, aqdui ha-anr jir ni garkawv heu mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni, aqcawq nae-euq Jarlif-anr cawtser-eu deuq nae boftaq-euq zirgar-anr hawkhof-ir nar, Gawrliqtu-euq meuq teugar teu-aq lawr lawr, tsawrjeuq tsawrca yawmyaq jeq-eu tsawrjeuq tsawrca jawr nga. Nar, Gawrliqtu-euq meuq lafkhoer nar, 30,000 aqda yawmyaq jawr nga. Pyur jav-eu tsawrhaq taef nga. Pyur jav-eu tsawrhaq taef-aer jawr-eu lafkhoer, Gawrliqtu-euq meuq-eu lafkhoer nar, yawjawf iqbax, iqbax teu lawr, yawjawf teu yawmyaq jeq jav nga nar, yaqmir aqbur, mawrdo awq-anr deuq maqaer, arlawr, tanqpanq mawrkawr uqduq tanq-eu maqaer, khaqmiq sheu garkawv maqaer, ngaeqdzaq caedzaq-eu jeq maqaer teu yawmyaq jeq Gawrliqtu-euq meuq-anr bae byantaq ghae nga. Khoermirnae, Gawrliqtu-euq meuq-eu gar heu nar, Kalizaq par geuflar lof-awr khawfni, aqyawf ha garkawv teu hmq iqbax teu hmq-anr maqghaqler nyani yawmyaq ghaq maqngeur-eu kanr bae, candov candov-aer, can can-aer mrmr-aer, Kalizaq-euq lafkhoer maqhuiq maqmanr lar nya-eu. Hawr-eu aqyawf ha ngaeqdzaq caedzaq-eu jir ni yawmyaq jeq jav nga. Gawrliqtu-euq meuq-eu Kalizaq teu lawr. Iqnan Gawrliqtu-euq meuq-eu Kalizaq armur dzaeq-aer, aqdui ha-euq sarkaq-anr khawfni garkawv teu yawmyaq gar heulof-aer pyeufluf-eu jav-eu mae. Khoermirnae iqnan aqdui ha garkawv teugar teu tu, teunav nav-aer jav-eu gar, garkawv taef-aer jav-eu Kalizaq armur teu tu, Miqyaer aqjox-aer maeqnaeq-eu nga laer aqdui ha iqnan tiqkawv lof hawlar kar-eu. Haegar deuvma 1-anr nae aqdui ha-anr bae mawrlar-euq arlawr. Gawrliqtu-euq Kalizaq armur lafkhoer nar, armaf armur tserpav tserpav-aer maeqbawq maqgm-eu aqba mawqlaf, ความแตกแยกในคริสตจักร 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 10-anr nae 17-anr keuvni garkawv-eu gar hmq mawrlar-eu mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif-anr bae gui kar-eu arlawr. Haegar tu deuvyaq 10-anr nae tiqkawv lof-aer gui ma arlawr. Tiq nyiq smr, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf dawqtawvluf tsaqler dzoerler-eu dawq ngaeq-awr, nawmaf-euq yawkaq armaf taqbir pav. Nawmaf yawmuiq-aer gawfler gmler nyani, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nuinoeq tiqgar taef-aer taq-awq. ไทย paw tiqkawv lof gui ma. หนึ่ง สอง สาม พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอให้ปรองดองกัน อย่ามีความแตกแยกในพวกท่าน แต่ขอให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในความคิดและความเห็น Haegar heu ghaqkhaer Pawrluv arlawr Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer, aqyawf ha ngaeqdzaq caedzaq-eu armaf armur birpav birpav-aer garkawv-eu hmq shuqsaq luf-a laer siqnya-euq mirnae, yagaq-euq mirnae, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer dawq ngaeq-euq jeq pyeuf-a nar heu. Arlawr, nawmaf tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awr nae, maeqbawq gm lafkhoer arlawr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler nyani daef-awq laer lawr. Nar aqyawf ha garkawv teu ngaeqdzaq caedzaq-eu maqngeur nar, armaf armur birpav birpav-aer deuq gar teu aqjeq aqjeq armur nga laer haegar tu tiqkawv lof haw ma. Arlawr, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 1 deuvyaq 12-anr bae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ngar aermawf-eu-aq, nawmaf-euq yawkaq heulof-aer aerluf-eu mae. Ngar Pawrluv-euq tsawrhaq ma. Ngar Aqpawrluv-euq tsawrhaq ma. Ngar Geqpar-euq tsawrhaq ma. Ngar Kali-euq tsawrhaq ma. ไทย paw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, ข้าพเจ้าหมายความว่า พวกท่านต่างก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นศิษย์เปาโล หรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์อปอลโล หรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์เคฟาส หรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์พระคริสต์ Haeqsiq nawq, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq-eu armur heugar heudeuq tiqdeuq-aq nar, ngar Pawrluv-euq zaqlanr le. Ngar Aqpawrluv-euq zaqlanr le. Ngar Geqpar, Geqpar laer Beqtuvluv bae-a lawr. Ngar Geqpar-euq zaqlanr le. Ngar Yeqsur Kali-euq zaqlanr le laer, Kalizaq uqduq tanqnymr tiqsiq-eu lafkhoer oeq mur dovlar taq-awr nae cae-a nar, tiqdeuq-aq nar, Pawrluv-euq tsawrhaq le aer, Aqpawrluv-euq tsawrhaq le laer, Beqtuvluv-euq tsawrhaq le laer, Yeqsur Kali-euq zaqlanr le laer aer-euq. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha garkawv heu, Gawrliqtu-euq Kalizaq-eu armur lafkhoer jav-euq khoer, iqnan heu yamq-anr ยุคสมัยนี้ lawr, aqdui ha-euq aryamq heu lafkhoer garkawv tmq jav mae-aq maqjav laq? Jav-eu mae arlawr. Aerkhawf ni beugar-eu-aq, Gawrliqtu-euq meuq-anr pyeuflar-euq lof-aer beugar-eu khoer-aq, aqnymr-euq sarkaq nar yawjeq majeq ja ma de arlawr. Saqpaq-eu jer, saqhaq kif de jer, Baptist le jer. Nar, armur-euq lafkhoer aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer par ghoflar-euq nar, aqjeq jeq par jav teu, ngar yaerdawq khawqnymr-euq armur le, ngar ACT-euq armur le, Ngar saqlor arlanr Baptist-euq armur le, ngar saqlor Lurkaf-eu armur le laer haeq gar heulof-aer lawr. Aqdui ha-euq taq-eu meuq-eu lafkhoer iqnymr-euq sarkaq garkawv arhu pyeuflar-euq teu iqnymr javluf mae. Khoermirnae, garkawv teu pyeuflar taq ghae-euq teu, iqnan aqdui ha jaeq-aer heugar lof-aer zaqlanr deuq nmr-aq, สมาชิก deuq lawr, สมาชิกทั่วไป deuq, arlawr, iqnymr aqdui ha jaeq-aer saqlaq yawgor tiv saqlor tiv-anr maqkeuv ler-euq deuq nmr-aq teunav maqngeur nya. Cawqcawq taf-eu khoer uicuiv gawf ler nya. Arlawr, cawqcawq, hawrjeq cawqcawq-eu teu cawq nya nga siq. Aerkhawf ni, yawgor tiv-anr keuvler-euq deuq teu tiqghaq tirghaq aqdui ha tsaqler nya-eu khawf khoerdeuq maqtsaqler nyani jir ni yawmyaq jeq jav nga teu. Aqdui ha Kalizaq armur lafkhoer iqnymr keuvni aqdui ha-euq ยุคสมัยนี้ arlawr, iqnymr aqdui nae javluf-eu garkawv nar, aermawf-eu tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv, arlawr, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer heugar nae guicaf-euq nar, aqduimaf-anr bae laer mawrlar de. Iqnymr Yeqsur Kali teu yawmyaq ghaq pyeuflar taq lor. Pawrluv khawf Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf ma. Aqpawrluv khawf Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu mae. Geqpar khawf Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf aqdui ha Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, tiqmaf tiqmur taef ma laer Pawrluv arsaq-eu lof saq. Iqnan aqdui ha jir ni arsaq saqler nya-eu lof-aer saqler-eu mir-a. Arlawr, nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq pyaeq-aer, tiqghaq tirghaq ghovshaw ghovshaw-aer, aqdui ha nuima nar-eu jeq jav-eu nga laer-aq, arlawr, yawqhar yawqha lavsav lavsav-aer heugar heulof-aer Miqyaer-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq teu tiqkawv lof-aer lafcaf taeq-awr nae heulof-aer ya can davlef-euq mir-a. Aqyuif aqnyir-eu garkawv-eu gar heu-aq, Gawrliqtu-euq Kalizaq armur lafkhoer jav-eu khoer jir-euq laer maqngeur-a. Iqnan keuvni yawqzir navluf garkawv maqheu gar lof jav-euq ghae mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha tiqjeq-aer siqnya-eu khoer-aq, iqnan ngar saqpa kircaq 22 armaf lafkhoer jawr-eu nar-eu gartu khawf ni, arlawr, ภาค 12, ภาค 2, yawmyaq jawr nga. Nar saqhaq kiq lafkhoer khawf ni yawmyaq jawr nga. Iqnan-eu tuq Jarlif jawrle taq-eu teu, iqnan aqduimaf armaf armur khoer beu nga laer-aq, Yeqsur Kali-aq tiq mur taef ma. Aqmeq ma yawnyir-or. Yeqsur Kali-euq tiq mur taef mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqduimaf arpyar khoer maqya haw-a nar, iqnan aqduimaf Kalizaq teu aqjeq mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ghoflar-awr nae, Yeqsur-euq maeqnan cantae luf le. Iqnan aqdui ha hmq yasiq nya. Nar, Yeqsur Kali iqnan aqduimaf-anr bae khaerdar taq-euq, arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae aqduimaf-anr khaertaq ghae-euq dawq khoer aqgeu jeq-eu gar la laer aqdui hmq yasiq nya. Armaf armur teu yawmyaq maf yawmyaq mur dovlar taq ghae-euq teu-aq, siqjer dzaq-anr aer nar, arlawr, zanrtaq khoftaq khoer beugar, arlawr, armaf armur kur-eu tsawrmyanr khoer beugar nga aernaeq ngeur nar-aq, arpyar aqyawf tiq mq taef mae. Miqyaer maqsiq nya-eu deuq Miqyaer jawrgar bisiq nya lar, Miqyaer jawrgar bi of khof larni, aqduimaf Kalizaq-eu gar hmq taef-a tae. Yeqsur-euq nuima hmq taef mae. Khoermirnae aqdui ha jir ni arpyar pyar ma mr bae hawtsov taq-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer yajawr-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Pawrluv Gawrliqtu-euq meuq-anr bae heugar heulof-aer ghaq bif-a. Aqdui ha-aq, Pawrluv-euq zaqlanr khawf muiq-ar, Aqpawrluv-euq zaqlanr khawf ni muiq-ar, Geqpar-euq zaqlanr khawf ni muiq-ar, Yeqsur-euq lafkhoer tiq maernmr taef ma, tiq mur taef ma laer heugar heulof-aer arsaq saq. Khoermirnae aqdui ha heutu oekeuv taq-euq yawqghaq nav-euq jir ni arlawr, aqdui ha heutu oe taq-euq armaf armur beu nga laer-aq, Yeqsur-euq lafkhoer-aq tiq mur taef ma. Aqgeu jeq armur le? Yeqsur-euq armur. Aqmeq ma yawnyir-or. Aqdui ha Yeqsur-euq armur tiq mur taef ma. Aqmeq. Iqnan aqdui heutu larkeuv taq ghaq, nawr aqgeu jeq armur, ngar aqgeu jeq armur khoer-aq, biqjeq aqjeq-awr nae aqduimaf heutu tiqkawv lof jawr heu-aq, Yeqsur Kali-euq armur tiq mur ma laer noeqtsov taq-awr nae haeq gar lof yajawr-eu mae. ปัญหาที่สอง arlawr, garkawv Gawrliqtu-euq meuq lafkhoer garkawv dovlar taq khoer aqgeu jeq garkawv nga laer nar, yawjawf-eu lafkhoer daefpanq daeflanr taq-euq khoer ardzaeq dzeur-a. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq, uqshoe ngar danqbae ngae aer ma arlawr, khaqmiq seu-eu jeq, jaqyaeq dawrmuq garkawv, mawrdo anq garkawv, arlawr, yawmyav jeq heugar lof-aer yawbanq yawlanr-aer iqbax-euq lafkhoer heulof-aer daefluf-a. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf heugar heulof-aer Gawrliqtu-euq meuq-eu Kalizaq armur lafkhoer heulof daef daef-eu jawrgar yamawr ngae, aqyawf dawq hiq dawq ngaeqtaq-euq ya aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq. Haeqgar tu-awr lawr. Arjeq 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 16-anr nae 17-anr keuvni-awr lawr, aqduimaf garkawv hmq mawrlar mae. Aqduimaf deuvyaq 16-anr tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf Taiq paw tiqkawv lof gui ma. หนึ่ง สอง สาม ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิหารของพระเจ้า พวกท่าน Aqdui ha heujeq par gui caf-iq kar-eu. Tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavcawv nar, Miqyaer aqyawf-anr lavcawv taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma yawshawr mae. Nawmaf uqduq tanqnymr nymrma mae. Taiq paw tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ถ้าใครทำลายวิหารของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงทำลายคนนั้น เพราะว่าวิหารของพระเจ้าเป็นที่บริสุทธิ์ และพวกท่านเป็นวิหารนั้น Haeqgar heu Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer aqyawf ha iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr taq-awr nae jawr-eu aryamq khoer-euq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr bae dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-a heu. Iqnan aqdui ha-euq lafkhoer jir ni Jarlif heudawq, awr lawr, Miqyaer-euq dawq heudawq aqdui ha daefzir lafkhoer bi ngaeqcawq-eu dawqkawq bipyeuf kar-eu. Aqjox aertaq nga aernar, nawmaf Miqyaer-euq jawrduq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu mae. Nawmaf yawshawr tsawrhaq pyeuf-a. Iqnan aqdui ha dawq heugar heudawq aqdui ha-eu daefzir lafkhoer yagaq anr lef ngae, nuima lafkhoer bidaef dovlar kar-eu. Aqmeq ma yanyir-awq. Nuima lafkhoer bidaef dovlar kar-euq. Iqnan maqsiq heugar heu tu aqdui ha iqbax-eu lafkhoer guirdeuv deuv cae cae luf-eu tiqghaq tiqjeq dzaq-anr nae guirdeuv deuv cae cae luf-eu jeq javmae laer ngar jan ma. Ngar khawfni iqbax-eu lafkhoer guirdeuv deuv cae cae luf-eu jeq javma yanyir-awq. Awr lawr, ngar 4 khof 5 khof ma. Iqbax tiq hmq-eu garkawv-anr ghaqler mawfnya laer guiqlanq sharluf-eu. Iqnan keuvni maqghaqler-aq siq. Nar heugar-eu khof jir ni ghawrdeur-awr nae aqjox khawfni ghaqler ma laer guiqlanq sharluf-eu nar, iqbax teu-aq, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer yawqghaq navluf daefzir lafkhoer jav-eu mae. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha ardanqbae ngae nae Miqyaer-euq lafkhoer daefle-euq maqngeur-eu mir-aer, awr lawr, hawjeq Yeqsur siqnya-awr nae daefle-euq maqngeur-eu mirnae, aqdui ha aqma aqda Kalizaq pyeuf-awr nae aqma aqda saqlaq ma pyeuf pyeuf jawrlawr-eu khawfni zaq teu daefle-euq nar tiqjeq laer par ghae-a. Aqdui ha-euq lafkhoer yawmyaq ghaq heugar heulof yamawr mir-a. Aqma aqda Miqyaer gar mrsaef lef gar nae, aerkhawfni zaq haeq ba Lursifeu jeq-aer, aqdzawq dzawq dzawq-aer, aqcawq nae diqdiq cae, aqgeu jeq khawfni mrlaer-eu gar lof-aer jir yamawr mir-a. Aqdui ha daefzir lafkhoer aqjeq mirnae aqkhoer, คือ ngar aermawf-aq, aqdui ha aqma aqda Kalizaq pyeuf-eu nga laer-aq, zaq khoer daefle-euq nar Kalizaq laer maqngeur-a laer le. Aqyawf ha huiqlar-awr nae, zaq khoer tiqnan huiqlar-awr nae, yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr yabi tanqpuq-a. Yawqhar yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr yabi hageuf-a. Hawr-eu daefpov daefpar-eu jeq khoerngae yamq hawr-eu taef javlar nar, heujeq mr nar maqngeur nya, heujeq lof daef nar maqngeur nya laer yawqhar yawqha siqler-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr siqnya lar-awr nae hawr-eu taef, yawshawr saflar aqdui ha daefzir lafkhoer jawrle-euq mirnae iqbax khoer hmq toeqmaeq-eu mir-aer, ar maqngeur nya, heu hmq-aq ngar yaghaq ler nya, ar maqngeur nya, heu hmq ngar yabyaer nya laer khoerngae hawr-eu maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq khoer maqdaef lar. Khoermirnae, heu teu oekeuv taq-euq yawqghaq navluf nawq-euq ghaq baq-eu jeq javluf mae. Ngar siqnya ma. Ngaq nae mq beugar nawmaf jir. Ngaq nae mq beugar. Yawqha daefzir lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Nar, iqnan aqdui ha heu Miqyaer-euq lafkhoer jawr-euq nar, Miqyaer lafkhoer daef-euq nar, yawqnyi-eu dawq maqngeur-eu jeq tiqjeq-aq nav mr-eu laer ghae ngae, yawshawr saflar aqdui ha daefzir lafkhoer dawq ngaeq-ar mae nar, uicuiv gaqlar gar dur gar nae maqgaq jar geuf-awr, yawshawr saflar aqdui ha-anr bae nar, aqgeu jeq tersar ler te, uicuiv-aq nav gaq gar nae maqgaq jar geuf-awr nae panmr-ir, haeq lawr, haeq lawr, haeq lawr, aer maqngar, aer maqngar, taqmr-aer nar maqmuiq-a laer aernar, yawshawr saflar aqdui ha daefzir lafkhoer yawmyav pov nuinoeq heulof-aer binoeq dovlar. Aqdui-aq nae daeflaf, aqdui-aq noeqnya lar-awr nae, aqdui-aq siqnya lar nae, heujeq siqnya lar nar, mr mr-aer jawr, mr jawr taq ghae-awr mr daq taq-awr nae jawr-eu iqbax khoer tiqjeq-aq nar, Miqyaer-euq lafkhoer daeflar-euq nar aryamq tsaq ngae, aqdui ha-anr yawshawr saflar iqbax teu maqya noeqpov-aer noeqpar de laer aqdui ha daefzir lafkhoer gar heulof mrlar-eu mae. Aqmeq. Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer, aqyawf ha Yeqsur Kali lafkhoer daeflar Kalizaq pyeuflar law hawr-eu khawf, iqbax yawmyaq jeq maqnoeqpov maqnoeqpar ni jawr-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv dawq heudawq ngaeqghae-aq nar, nawmaf Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-a, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-a. Khoermirnae yawshawr shawr yadaef-a de, maqmuiq-eu jeq maqya mr-a, maqtsaq-eu jeq maqya janr-a laer, Pawrluv Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer dawq heulof ngaeqghae-a. Maqsiq nawq-eu daefzir lafkhoer, aqdui ha-eu tiqjawr yawqghaq nav-eu daefzir lafkhoer, mirnuiv khof jirler-eu laer ghae ngae, khofshuif dovle-euq nar, nawr aqgeu jeq arpyar daq-awr nae iqbax hmq ghaqler ma laer ghaq sharluf-eu jeq jav ma. Miqyaer-anr bae ghoeluf-eu jeq jav-eu deuq aqlaf cawqdir naeq-aq sher. Khoerjeq jeq laer maqaer-awq ghaq, khoerjeq jeq laer ngaq jir maqsiq nya mawf nya. Ngar heujeq-anr ghaqler mawf mir-a Miqyaer-a laer guiqlanq shar laer jaeluf-eu deuq jawr ma lor. Aqlaf cawqdir naeq-aq sher. Ghaqler mae, ghaqler mae. Ngar naeq nya de. Maqjav-eu deuq bijav larni yawqha-euq mawrdo-anr bae hawkhof-ir-awr nae Miqyaer nuikhanr maqshir aqgeu jeq nga laer hawkhof-ir. Hawkhof-ir-awr nae arpyar daq heugar khof khof lanni. Aqyuif aqnyir-or, ngar haeq laer jan nya. Heukhof 40-anr anrler shaw maf nga. 40 anrler-eu, mirnuiv khof nae zaqdeuq arlawr aqnyir bawqbawq deuq ngaq-anr kur-eu cuiv beular-aq laer siqlar. Yawqjawr navluf khoerteu navmaqdawv-ir ma le-awr lawr. Nar, heugar heumyav khof-aq tiqjawr-iq lor maqkur-a, aqda-awr laer kurlar le nga. Armyavni guirdawq-ir arjeq navmaq armyav-ir dawq-ir laer, aqda-awr laer, heugar tuq tiq-aq maqjawr ta ngar tiq-aq tiq-aq-ir ta laer noeq ma-ar lawr. Aqda-awr laer aerlar le. Pawr, aqyawf tawr daef-aer ha laer-eu. Or, sharnoeq maqngar aqghoer ngar nae nar mawf-ir-a laf-ir teu laer-eu. Nar, jair tiqkhaeq baqjawr nae par-ir nar, pamr tiq khoer par-ir nar, lmr laer lar. Ngaq-euq saqlaqma, taqlaq nar wanpur bae, jawrnan, jawr-eu smq nan-anr bae-euq jawrnan tiqjawr-anr tiqpov mrmyawf-ir nga nya. Aqyawf jir ni, aqnyir ghaq jov kurlar maqsiq-ir dov laer, aqpiq-or laer kurlar le, aqpiq-or laer. Ya-iq laer lar jir aqyawf-anr bae heu armyavni shar armyavni shar. Ya-iq arni kivbav laer narhaq lar jir le. Arluf ngar nar mawq-aer-aq laf dov laer lar aqyawf jir ni lawr. Aqyuif aqnyir-or, iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer yawmyaq pov heulof-aer mr mr-aer heulof-aer huiqlar-euq teu lawr. Aqdui ha daefzir bae yawmyaq pov maqnoeq lar nya lawr. Ngar mrluf-eu ngar heulof janr-eu taq iqbax mir-a laer lawr. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir aqdui ha tiqkhof-anr bae iqbax lafkhoer tiqjeq ghaqler nya-euq nar, 10 khof nar 10 jeq-anr ghaqler nya nga de. 20 khof nar 20 jeq-anr ghaqler nya nga de. Nar aqdui ha daefzir lafkhoer teu-aq iqbax teu-aq 10 khof 20 jeq taef maqjav. Maqaer nyani cirli cavlawr yawmyaq jeq jav. Khoermirnae aqdui ha daefzir lafkhoer ngar Miqyaer-anr guiqlanq sharluf-eu lof-aer Miqyaer ngaq-anr bidaef nar, ngar 80 khof-anr keuvni daef keuv mawf nya laer guiqlanq sharluf le. Aqkar, yawmyanr nya aqyuif-or, yawmyanr nya-awr lawr. Ngar 80 khof-anr keuvni jeq daef keuv mawf nya laer guiqlanq sharluf-eu. 80 khof-anr keuvni yadaef keuv laer ngaq nae guiqlanq shar-euq lof-aer Miqyaer ngaq-anr bidaef naeq nar, aqkar 40 khof parya daef-a nga. Aqkar 40 khof parya daef tsaf-ir-eu khoer, tiqkhof-anr tiqjeq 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 laer iqbax-anr ghaqler ghaqler-aer ghaqler nya-euq nar, ngar 40 jeq ghaqler nga. 40 jeq taef jir mae laer aernar, ma, heumya taef maqjir-a nawq. Ngaq daefzir lafkhoer yawmyaq jeq jav iqbax aer-eu nar, 40 jeq taef maqjav, 100 jeq taef-awq maqjav-eu paq. Ngaq gharduq-aq maqshir tiqzir aqdui ha-eu daefzir lafkhoer iqbax teu ghaqler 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 arsaq saqler ngae-aq, aqdui ha nae laejae-euq teu yawf ngaeq maqngeur-a de. Miqyaer mirkhanq-anr poeq lafsawq jav. Aqmeq. Haeq khoermirnae, Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer aer-euq lof-aer aqdui ha Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, maqma diq nar, Ngar maeqciv taq mawf-a. Maeqciv heu maqjaev mawf-a ngaq bae lawr. Nar ngaq saqlaqma jir aer ma le. Saqlaqma-or laer maeqciv bi taq naeq-aq shir laer lawr. Maeqciv bi taq naeq-aq shir laer. Ngar aqyawf-anr aer laer aer ni aer khoeq-awr lawr. Maeqciv heu taq-awr nae lavsav-eu-aq, maeqciv heu jurgaf ni jaev jaev-aer can navmaqtser ya lavsav jeq-a de laer lawr. Nawr sharnoeq shir aqgeu hmq teu lamqbaf dzaeq nya laer lawr, aqgeu hmq shaq dzaeq nya laer aer nar haw-iq nga-awr lawr. Aqjeq mirnae aernar, maeqciv teu taq-eu teu lawr lawr, hartaq mqtar taq nar jir maqcuiv maqtsaq ler-a teu ya lavsav ya lavsav-eu. Nar, ngaq saqlaqma aer le. Lawr, nawr saqlaq maqgeuf nawr-aq taq-awq tiqjeq maqaer laer lar. Nawr saqlaq geuf-eu mirnae maeqciv taq-anr nae aqcawq aqjox bi haw-ir teu laer. Nar, saqlaq tiq ghaq jawr-a le. Cavkanr ghawqmanrni taq-awr nae nar, hawjeq nymr zaqguq deuq beu tiqjeq janr nga lawr, heu tu laer taeq nymr nymr-aer taeq-awr, nymr taeq-awr, heu tu cav bawq laer paftawv nae can nga lawr lawr. Saqlaq tiq ghaq heulof daq nae can le. Nar maeqciv ghawqmanrni taq taq-awr nae, nar, ngaq-anr tiqnan narhaq lar, ardov ardov. Haeq khoerghaq saqlaq mae de. Khoerghaq-anr yamawr ngae nawq-anr aqjox ghae nya. Or, nar nar jawf-a ler teu laer aernaeq nga. Nar nar jawf-a ler teu laer, haer teumirnae taqtaq-aer maqngeur-a nga laer aerlar nar yawf. Heugar nar ngeur nya laer noeq-ar nae arlawr, tiqpov tiqnav laer civ taqmanr-ir nar ngaq-euq saqlaqma aer gar guv mir-aer jaev ma. Maeqciv jaev-eu teu yawqnan navmaqjaev nar jir ni, tiqmir taer jawr-eu khawf ni, tsofle-eu awrjeq manrlar-eu yawkawr-aq lawr lawr. Nar-eu mirnae-euq, nyiq nan smq nan-aq laer jawrnan tiqjawr-aq laer taq nar uicuiv khawr-ar mae ngaq-euq saqlaqma-iq, tov-aer maqbi taq mawf-a. Haeq nar-eu mirnae iqnan aqdui ha heu yawqha-euq mawrdo lavtsaq-eu jir ni lawr lawr, aqdui ha heu marmar dir nar, aqdui ha bi haw, aqdui ha bi tsaqler-eu maqngeur, aqdui ha yawqha mawrdo-anr lavsav-eu taef maqngeur arlawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bidov larni aqdui ha yawqha-euq mawrdo-anr ya lavsav. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-eu, cavkanr taeq-eu garnae maqaer, maeqtsoeq dm-eu garnae maqaer, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer ngar heu, ngar mrnya-awr nae aer-eu maqngeur de. Ngar yawmyaq pov ngaq-euq saqlaqma nae bi taev bi taev-euq yawmyaq pov yawmyaq pov lof bi taev noeq bi taev noeq-aer ngar jir ni arlawr, khoerngae banae daeflaf-euq khoer lof ghae-eu mirnae lawr, yawqha mawrdo nar maq lavsav-eu mirnae. Aerkhawf ni, arlawr arlawr-aer ngar jir ni ngaq-euq saqlaqma aer gar narhaq narhaq-aer gar lof-aer jawrlaf-euq ghae ma. Aqyuif aqnyir-eu, yawqha mawrdo-anr ya lavsav. Aqjeq mirnae-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae. Aqmeq. Heumirnae aqdui ha jir ni yawshawr saflar-euq jawrduq pyeuf-eu mirnae, aqdui ha-euq daefzir teu khar lavsav nya gar nae lavsav-awr, Miqyaer-euq saeqkhanq saer bidov lar kar-eu. Aqmeq ma. Laejae kar-eu aqyuif aqnyir-eu. Aqmeq ma. Nawq gaqjir jawrgar naeq sher ma, tiqkawv lof laejae ma aernaeq sher. Tiqpov siq tiqkawv lof laejae ma. Ya laejae mae arlawr, ya laejae mae, ya laejae mae. Maq laejae nar maqpyeuf ler-a lawr. Nar, haeqgar par hawtsaf-iq kar-eu. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5-eu nar, aqgeu jeq garkawv nga aernar, khaqmiq sheu jeq garkawv mawf laf. การผิดประเวณี Haeqgar tiqkawv lof gui kar-eu arlawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 5 deuvyaq 1-anr bae aqdui ha tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq ngaeq-eu taef-aer khawf, maqngaeq keuv saf-eu banq-awr khaqmiq sheu-eu garkawv javluf-eu mae laer ngar aqdir yagaq-euq ma. Khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq aqma maqnyir naeq-aer banq-awr joe-eu garkawv mae. Taq-iq paw tiqkawv lof gui kar-eu. มีเรื่องที่ได้ยินมากับหูว่า ในพวกท่านมีการผิดประเวณี และแม้ในพวกต่างชาติก็ไม่มีการผิดประเวณีเช่นนี้ คือคนหนึ่งได้เอาภรรยาของบิดามาเป็นเมีย Arnavni jawf-eu iqbax nga heu lawq. Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer iqbax tmq byan taq ghae-euq gar ghaqkhaer Pawrluv yagaq nga. Aqgeu jeq iqbax nga laer nar, aqyawf-euq aqda-euq maqnyir yawqha miqyaq laer sheuqgeuf-eu, aqcawq-euq miqyaq maqngeur, yawqha aqda-euq miqyaq nae banq-awr joe-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv garkawv-eu maqya gaq ngae, Aqcawq-euq tsawrjeuq jir ni shafdawr lar paq ghae jeq garkawv teu nawmaf-euq armur lafkhoer nawmaf jawrgar aqjox bi javlef teu. Aqcawq jir maqhageuf coer, aqcawq jir maqhageuf nya-eu garkawv nawmaf jawrgar aqjox bi javlef teu. Ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu meuq jawr-eu Kalizaq armur-anr dawqkhav heulof ngaeqnaeq-a. Tiqkawv lof gui kar-euq deuqyaq nyiq-anr bae khoermirnae, aqjeq tiq nyiq smr-aq, khoerlof-aer mrluf-eu tsawrhaq-anr nawmaf-euq lafkhoer nae taedov-eu gharduq, dawqkawq kawqkawq-aer cawngoer ngoer paq-aer ghae-eu khawf, nawmaf nuima huiq huiq-aer parjawr nya-eu nga. ไทย paw tiq nyiq smr, และพวกท่านยังหยิ่งผยอง ท่านควรจะโศกเศร้า และให้คนที่ทำเช่นนี้ถูกขับออกไปจากพวกท่านไม่ใช่หรือ Hawsher nawq, Gawrliqtu meuq-eu jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer iqbax mq banq gha banq gha-aer jawrgar aqyawfmaf laqkhaq ma caer nga. Aqda-euq miqyaq-anr khoer banq gha luf-eu khoer, Kalizaq deuq laqkhaq par caer nga. Ghaqkhaer Pawrluv dawq-eu dawq yagaq ngae, arlawr garkawv hmq yagaq ngae, aqyawf nuima arnav nae paerlar-euq maqsiq. Ghaqkhaer Pawrluv jov-aer nga laer nar, nawmaf laqkhaq caer paq-aer maqghae-a. Dawqkawq kawqkawq-aer cawngoer ngoer paq-aer ghae jeq garkawv-a teu, มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่เป็นเรื่องที่เราควรจะโศกเศร้า Aerkhawf ni Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer maqngeur nga. Laqkhaq caer nga. Aqdui-aq par gui caf-iq kar-eu arlawr. Deuqyaq ghoe-anr bae, tiq nyiq smr, ngar nawmaf-anr sanqbof bofanr lef-awr, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu tsawrhaq naeq-aer cawq taq cawq taf laer aernaeq-euq ma. ไทย paw tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, ข้าพเจ้าเขียนจดหมายบอกพวกท่านแล้วว่า อย่าคบพวกที่ล่วงประเวณี Par gui caf-iq kar-eu deuqyaq caer-anr bae, tiq nyiq smr, ngar khoerlof-aer aer-eu-aq, mirtsaq-anr taf-eu maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu deuq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu deuq, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu deuq hawr-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu deuq-anr aermawf-eu maqngeur. Heudeuq naeq-aer cawq taq cawq taf laer aer-eu ngeur law nar, nawmaf mirtsaq heu-anr nae yadov ir-eu mae. ไทย paw tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, แต่ไม่ใช่ห้ามคบทุกคนในโลกนี้ ที่เป็นคนล่วงประเวณี คนโลภ คนฉ้อโกง หรือคนไหว้รูปเคารพ ถ้าห้ามอย่างนั้น พวกท่านก็ต้องออกไปจากโลกนี้ Par gui caf-iq ma. Tiq nyiq smr, aerkhawf nymq-mr ngar nawmaf-anr bof lef-euq heu-aq, aqyuif aqnyir Kalizaq ma laer aer-eu garnae, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, jabu jadoer-eu, jirbaq dawryaef-eu hawr-eu, aqcawq-euq myawq-anr khaeqgeuf khavgeuf-eu tsawrhaq naeq-aer cawq taq cawq taf, aqyawfmaf naeq-aer jaq khawf taq jaq taf laer bofanr lef-euq ma. ไทย paw tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, แต่บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังเขียนบอกพวกท่านว่า จงอย่าคบคนที่ชื่อว่าเป็นพี่น้องแล้ว แต่ยังล่วงประเวณี โลภ ไหว้รูปเคารพ ชอบกล่าวร้าย เป็นคนขี้เมา และเป็นคนฉ้อโกง แม้จะกินด้วยก็อย่าเลย Uqshir aqdui nae guijir lef-eu dawqtawvluf yawnymr nymr laer ya aer nar, ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur bae haeq laer aermawf-a. Iqnymr aqduimaf cawq maqya cawq taf-a laer aer-eu khoerdeuq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq nae taq cawq taf laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan ma laer aer-eu gar nae, iqbax heu banq-awr joe-eu, khaqmiq sheu-eu, jabu jadoer-eu, jirbaq dawr yaef-eu, tanqpanq aqma maqkawr uqduq tanq-eu, aqcawq myawq-anr maev juir juir-eu gar heudeuq, Kalizaq ma laer aer gar nae, garhuq mrmr jawr-eu khoerdeuq naeq-aer cawqtaq cawqtaf de laer aer-eu nga. Pawrluv nar, maqjan-eu deuq naeq-aer cawqtaq cawqtaf laer aer-euq nar, nawmaf mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr maqjawr ni ya irdov mae, ya caevdov mae laer aer-eu nga. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-or, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, iqbax heujeq-aq byan taq ghae-euq nga. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq iqbax heu hmq lafkhoer mrmr jawr-eu khoer-aq, teunav-aer maqngeur nga. Aqyawfmaf-euq lafkhoer-aq, aerkhawf ni iqnan aqdui ha Kalizaq-eu lafkhoer nar, Miqyaer-euq zaqma, Kalizaq ma, Yeqsur-anr gaq ma, Yeqsur siqnya ma laer gar nae, iqbax heu hmq lafkhoer banq gha banq gha-aer mrmr-aer jawr-euq nar, maqgeuf nya-eu nga. Nar iqnan aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya-eu khoerdeuq, iqbax hmq lafkhoer banq gha banq gha-aer jawr-eu deuq jawrgar ir-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqcaf gaq ir-awr, aqyawf ha Yeqsur jawr paw of khof larni yamr-eu heu-aq, aqdui-euq gar nga. Khoerdeuq jawrgar ir-awr, cawqcawq taf ir-awr, aqdui jawr paw bi of khof lar-eu, Yeqsur jawr paw bi of khof lar-eu yamr-eu jeq heu-aq, aqdui-euq gar nga. Aqmeq. Aqdui ha iqbax heu lafkhoer mrmr jawr-eu deuq nae cawq maqcawq taf ni byaerdzae taq-awr nae heugar lof jawr ma laer aer-euq nar, khoerdeuq Miqyaer-anr maqshir tiqzir maqpar yasiq nya lar. Aerkhawf ni aqdui ha khoerdeuq gharduq guiqlanq shar caw-awr nae, khoerdeuq nae cawq ya cawq taf-ir nga. Khoerdeuq nae cawq cawq taf-ir nga laer aqdui ha parya zanr-eu tiqjeq jav nar, khoerdeuq nae taqbi sheuqgeuf lawq. Khoerdeuq nae taqbi ghaqler lawq. Aqdui ha khoerdeuq-anr ya ghaqler-a. Aqmeq. Khoerdeuq nae bi ghaqler nar maqpar geuf nya. Nawr jawq mae shuir shuir jirbaq dawr khaqmiq sheu tanqpanq mawrkawr uqduq tanq laer, khoerdeuq kharmr jeq-eu lof-aer mr ghae-euq nar jir maqgeuf nya-eu nga aqdui ha. Khoermirnae aqdui ha haeqgar hmq saftif ya taq-a. Aqdui ha ir-eu nga laer-aq, khoerdeuq mr-eu gar taqnoeq dzoer. Khoerdeuq mr gar ghaq taqbif. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer-euq dawq nae yawtsaq yawdawr jeq khoer cafgaq jawrgaq-awr, aqyawf ha Miqyaer jawr paw khof larni yamr jeq aqdui-euq gar nga. Aqmeq ma yawnyir-or. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv aermawf-eu nar, Kalizaq yawmyaf ghaq, Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaqma laer gar nae iqbax heu lafkhoer banq gha banq gha jawr-eu khoerdeuq nae-aq, cawqcawq taf-aer mae-aq, taqcawq taf-aer-a laq? Taqcawq taf. Taqcawq taf. Aqjeq mirnae-aq, aqdui ha yayanr-a. Aqdui ha khoerdeuq nae cantae gar yayanr-a. Miqyaer jeq Kalizaq maqngeur-eu deuq-aq, Kalizaq maqngeur-eu mirnae aqyawf ha heu lafkhoer-aq taqmaqdav laer sawr nga khoer. Khoermirnae aqdui ha yawqha yawqha saftif taq nya nga ngeur mae-aq. Khoerdeuq nae kharmr kharshar-eu jeq khar ir kharlar-eu gar aqdui ha maqkeuq-ir nga khoer. Haeq heu aqdui ha yanr nya. Aerkhawf ni, yawjeq ma-iq ja ma. Ngar Kalizaq nga. Nar, ngaq-euq nae tiq ghaq, ngar bo iqbax lafkhoer banq gha banq gha-eu lafkhoer daefluf nga lawr. Ngaq nae tiq ghaq canlar nga. Ngaq nae tiq ghaq can nar ngar khar ir kharlar gar sheuqsheuq can. Ngar dawqdae gha nar-awq dawqdae gha, jirbaq dawr nar-awq jirbaq dawr, maqnyir gha nar-awq maqnyir gha gha. Haeq gar heu nar, aer teu-aq jir ni Kalizaq mirnae arteu-aq maqlaeq nga laer noeq nga khoer. Haeq khoermirnae heudeuq-eu maeqnan cantae-iq gar aqdui ha yayanr-a. Khoermirnae heudeuq nae aqdui ha cawq mya cawq taf nga. Aqmeq. Guiqlanq shar caw-euq lafkhoer aqyawf-anr bae ghaq yabif-a. Aerkhawf ni, heulof taqcan, heulof taqmr, heulof taqjan laer, haeq gar heu-aq aqdui ha-euq gar. Aerkhawf ni aqyawf ha nae noeqdzoer ma de. Ngar khawf ni mr mawf nya. Ngaq jir maeqnaeq-a sher laer dur maqngeur-a lawr lawr. Aqdui ha heu hmq yawkhav-aer yayanr-a. Haeq gar heu Pawrluv heu hmq aermawf-a. Heu jav-eu mirnae aer nga Pawrluv. Ghaqkhaer Pawrluv tiqdeuq-aq nar, Kalizaq ma laer aer gar nae iqbax lafkhoer daefpanq taq-awr nae khoerdeuq nae cantae-iq-euq gar jawr-eu tsawrhaq tiqdeuq jawr-eu mirnae ghaqkhaer Pawrluv aer nga, heudeuq nae cawq taqcawq. Aqdui ha jir ni heulof-aer yayanr mae arlawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 8-anr bae oekeuv nar aqgeu jeq garkawv nga laer nar, aqdui ha tiqkawv lof ngaq maeqnaeq-aer caw naeq-aq siq. Naef-anr lawr-euq dzardzaq-eu อาหารที่บูชารูปเคารพ Aqdui ha garkawv hmq tafler-awr nae tiqkawv lof hawlar kar-eu arlawr. Jarlif lafkhoer aqjox aertaq nga laer tiq ghaq tiq nav maqsiq. Ngar khawf ni ngae ba gar hmq bae yawkhav maqdir sharnoeq-ir laer, aqjox janr paq ler heu laer ngaq-euq pu lafkhoer jawr-eu khoer-aq lawrcif yaq taef beu. Lawrcif yaq taef mirnae khoer-aq, arlawr yawsanrkhof janr nar-awq ni noeqkeuv noeqkeuv-aer hawq jaqle-awq laer kur-a le. Aqjox janr paq maqsiq nar, mirnae iqnan aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu arlawr. Haegar 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 8 deuv yaf 4-anr bae aqdui ha tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-euq dzaqdzaq dawrdawr dzaq-awr dawr-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Mirtsaq-euq khoertav jav-eu tanqpanq aqma mawrkawr-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu mrmyawf mae laer aqdui siqnya-eu ma. Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer khawf aqdui siqnya-eu ma. Taq-iq paw tiqkawv lof gui kar-euq arlawr. เพราะฉะนั้น การกินอาหารที่บูชารูปเคารพนั้น เรารู้อยู่ว่า รูปเคารพในโลกนี้เป็นสิ่งไร้สาระ และมีพระเจ้าแท้จริงเพียงองค์เดียว Haeqgar, Jarlif-eu teuguiq nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ardanq bae-eu dawq naeq-aer ngaeqlar-eu, aqdui ha Kalizaq jan jeq jan kawv-awr bae jeq tiq ardanq bae lar Pawrluv. Aqyawf aer nga-aer nar, aqdui ha siqnya ma laer-a, mirtsaq tanqkhawr hawshiq-anr jav yawqjeq navluf tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer. Tanqpanq aqma mawrkawr aqcawq lawrdaef lawrdaef-aer uqduq tanq-eu khoerghawq ni tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer. Aqdui ha hmq bae hmq-anr jaeqter ya ghovshaw-a laer mawf-a Pawrluv. Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef-a. Khoer Miqyaer aqgeu ghaq, aqdui ha uqduq tanqlo mqmir bae-eu Miqyaer, Yahweh Miqyaer-euq gar ghaq jawr-eu taef mae. Nuijeq-aq, aqpawf ma nuijeq-aq gardanr maqtsoeq-a. Tanqpanq aqma mawrkawr baoq arnavni jav mae laer khawf ni khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a. Nar-eu mirnae, haeqgar heu aqdui ha hmq jaeqter ya ghovshaw-a. Par-eu caf-iq ma arlawr. Deuv yaf siq-anr bae tiqkawv lof gui ma arlawr. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 8 deuv yaf siq. Tiq nyiq smr. Aerkhawf, tsawrhaq dawqtawvluf Taq-iq paw tiqkawv lof gui ma. หนึ่ง สอง สาม แต่ไม่ใช่ทุกคนมีความรู้อย่างนี้ เพราะมีบางคนที่เคยนับถือรูปเคารพมาก่อน เมื่อกินอาหารนั้นก็ถือว่าเป็นของบูชาแก่รูปเคารพจริงๆ และในมโนธรรมของพวกเขายังอ่อนแออยู่ จึงเป็นมลทิน Ghaqkhaer Pawrluv-eu gar teu par oekeuv nar jir ni aqdui ha-euq jan jeq jan kawv-anr nae ardanq par bae laf. Ghaqkhaer Pawrluv aer jeq-aer iqnan aqdui ha-eu teujoerluf Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr siqnya-awr daef-eu maqnga ardanq bae ngae nae, tiqkhaeq tiq yamq keuvlar-awr nae hawr-eu taef aqdui ha tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq khoer bidzae yaf-awr byaerdzae-awr nae jawrlar-euq taef-a. Aqmeq ma yawnyir-or. Aqdui ha teujoerluf yawqghaq navluf arlawr nawr ngar maqaer, aqdui ha tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqtanq-aer huiqlar-euq ma. Caflawr cafsaer mr-aer. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq aer nga aernar, aqdui ha pyeuf dzeur yaf-euq jeq-eu garkawv khoer hmq-anr byaerdzae-euq nga ler-aq, aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer maqhuiq lar-euq mirnae, garkawv-anr bae teunar maqghov shaw-a siq laer mawf-a. Nuinoeq lafkhoer tiqjeq noeqtaq-euq khoer-aq, aqdui ha caflawr cafsaer mr ngae, arlawr, aqyawf uqduq damq ler ngae maqaer, arlawr, aqgeu jeq maqaer ma, jeq-aq saef saef-aer lawr-eu teu, lawrcif-eu zanr lafkhoer nar, khoer baoq zawr dui ma-aer jav. Aqyawf ha nae lawr-euq lof-aer, aqyawf ha nae tor-euq lof-aer marmar dir pyeufler-a. Ngaqda aqyawf mawrhaw-iq jeq, shaqyoeq teu peu laer tanqkhaeq-eu teu lawr. Aqduimaf kaq nar geujeq-a jir shoeq shoeq-a laf jeq-a. Ngaq ngae nya-awr lawr tiqpov taer tor caf nya-eu tsawrhaq jawr-a jeq. Aqyawf ha-euq zir mawrhaw-iq laer laf. Ngeur mae-aq, nar, ngaqma jir ni teu cuiv nya nar, ngar-ur ngae ba zaq-anr law ngae lawr lawr, lor tiq nawq-anr nae-euq nawq jawr jawr-eu mirnae lawr, teunav-aer maqnawq nya-eu mirnae, cawqtiq-anr bi irka le. Cawqtiq-anr bae, cawqtiq-anr bi irka-eu khoer-aq, haer ganr-ir nya ganr-ir nya laer taef-aer, ganr-ir mya ganr-ir mya ganr-ir mya laer taef-aer, ir-euq khoer haer, beq beq-eu khoer maqnoeq-aer, yarkmr taq gar tanq ghae-awr nae, pavsaer pyav saer lar gar-ir nya. Nar, aqlaf heu tanqgui-awr nae aer of ler-euq nga. Nar, hawjeq ngaqma aqyawf, hawjeq khoer dawq tor nya-eu mirnae lawr, tiqkhaeq nar taqler-aq, dawq khoer tor-awr nae. Khoerngae-aq, Kalizaq ma aerkhawf, aqpawf-anr taef siq mir-a lawr. Tsawrmyanr taef mirnae aqgeu jeq khawfni janr mir-a lawr. Nar ngaqma jir ni heugar lof-aer janrnya. Nar aqduimaf aqkaq, uqma nar laer aqjeq lof-aer lawr, nar-eu jeq aqduimaf laer aqkuir kuir nuiq nae-euq miqdzaq-anr baqlanr baqlanr aqjeq kur-a dov. Cirner, curner, gar khoer jir janrnya ngaqma lawr. Nar, khoermirnae teu aqdui ha baoq heulof ghae-eu yamawr haw-euq Kalizaq yawmyaq jawr-a. Naef-eu baoq lawr. Ngeur mae-aq. Nar, nawqha uicuiv tsawrkhav deuq mar ngeur jaeq ngaq ha navmaqtser yamawr-euq jav-eu beu nawqha. Khoermirnae, khoer tawqguv-a nar, naef-anr bae lawr-euq nar maqdzaq khmq ma, naef-anr bae lawr-euq nar maqdzaq nya laer, khoer hmq-anr guv-eu baqdanae tiqdeuq tiqnav, aqdui-aq Kalizaq pyeuflar-euq khawfni naef-anr bae lawr-euq nar, nuinoeq guv-eu khoer hmq nae bi paftawf taq-awr nae tiqjeq laer maqtoeqciv peuq ni, tiqgar-ir laer maqir peuq ni, guv guv-aer heulof jawr-aq nar. Aerkhawfni, uqshoe haeq gar tu, Jarlif gardeuv-anr bae of khof ler-awr sher nawq. Ghaqkhaer Pawrluv jov-aer nga nar, teujeq-aq tiqjeq-iq gardanr coeq-eu gar maqngeur-a. Teujeq-aq tiqjeq gardanr coeq-eu gar maqngeur-a. Miqyaer marmar dir-aq tiq ghaq jawr-eu taef mae. Aermawf-eu nar, yawqjeq navluf Miqyaer-euq lafov jawr-awr, Miqyaer-aq ghaqler-euq ghaq pyeuf-eu mae laer aermawf-aq yawnyir. Aqmeq. Aerkhawfni heu maqawq ya ler ghaqkhaer Pawrluv par siqnya-eu mirnae lawr. Aqdui ha dzer-aq ngae nuijan yawoer khoer hmq, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae mrmr-aer jawr-euq khoer hmq javluf-eu mirnae, jan taq ghae-euq mirnae, mawr taq ghae-euq mirnae, yawmyaq ghaq guv-a laer taq. Maqtiqciv peuq ni, aqdui ha par-awr cav-iq kar-eu arlawr. Deuqyaq ghoeq-anr bae tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Aerkhawf, nawmaf mr khmq ma laer mr-eu baqdanae, ghaq baq-eu tsawrhaq-euq gharduq sanqtif tiqduq maqya pyeuf-ir ni yan-awq. Taq-iq paw tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. แต่จงระวัง อย่าให้สิทธิ์ของพวกท่านทำให้พวกที่มีความเชื่ออ่อนแอสะดุด Uqshoe Pawrluv ardanq bae ngae-aq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr jav-eu Miqyaer tanqpanq armawr kawr ghae tiqjeq gardanr coeq-eu gar maqngeur-a laer. Uqshoe aqdui nae par gui khoer hmq nar, aqdui ha dzeur yaf ngae Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae daef-euq khoer nae bi paftawf taq-awr nae khoermirnae maqtoeqciv peuq maqdzaq peuq ni, baoq khoer mawr haw taq-euq mirnae khoer hmq bae guv-a laer. Aerkhawf ni tiqdeuq nar aqdui ha beu ghovshaw lar-awr nae Miqyaer lafkhoer huiqlar-euq deuq-aq, yawqjeq navluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae Aqmeq laer aernae dzaq-euq nar, Yeqsur-aq yawqjeq navluf ghaqler-eu ghaq mirnae, yawqjeq navluf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae ghaqler jir-euq mirnae baoq tiqjeq maqjav laer aqdui siqnya-eu deuq dzaq nga. Tiqdeuq tiqnav. Aerkhawf ni gharduq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu nar, aqdui ha ya yanr-a laer aer nga. Aqdui-euq gharduq yanr-eu maqngeur. Kalizaq geuflar-euq yawshuif Miqyaer garkawv teu nar maqghov shawlar-euq khoerdeuq-eu gharduq ya yanr-a laer lar, khoerdeuq sanqtif tif lar gar ya yanr-a laer. Par-awr cav-iq kar-eu arlawr. Deuqyaq 13 bae tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr-euq baqdanae, ngar ngaq-euq aqyuif aqnyir-anr sanqtif Taiq paw tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr. เพราะฉะนั้นถ้าอาหารเป็นเหตุที่ทำให้พี่น้องของข้าพเจ้าสะดุด ข้าพเจ้าจะไม่กินเนื้อสัตว์อีกต่อไป เพื่อว่าจะไม่ทำให้พี่น้องต้องสะดุด Haeq heu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq gharduq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ghovshaw taq-euq mirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawr-eu jar khoer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae tsiqshawr jir-awr nae ghaqler jir-eu mirnae dzaqnya-eu mae laer aqyawf gharduq nar heugar lof aer nga. Aerkhawf ni, aqyawf maqdzaq-eu khoer-aq, janlar-euq yawshuif, Yeqsur garkawv teu nar maqghov shaw-euq khoerdeuq, ghaq baq-eu siq mirnae arlawr, khoerdeuq maqghov shaw nya gar guv nya laer. Nar aqyawf aqjox-aer nga aernar, khoerdeuq maqghov shaw nya-eu mirnae, aqyawf naef-anr lawr-euq jeq dzaq-eu taef maqngeur. Aqyawf-euq gharduq-aq, khoerdeuq Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni janrnya-euq nar, ngaq-euq maqshir tiqzir shaqjir maqdzaq ni-awq ni ghae ma laer nga Pawrluv nar. Aqyawf-euq gharduq khanqlanr maqngeur nga. Aqyawf maeqnan cantae khoerdeuq khanq-eu gharduq khanqlanr-eu nga. Aqmeq ma aqyuif. Khoermirnae aqdui ha yawmyaq pov heu yasiq nya-eu mae arlawr. Aqgeujeq bawdur nga heu. Yaciv bawdur arlawr. Aqkuiq bawdur laer-eu nar, uicuiv aqmaeq lar taq nae aqkuiq bawdur hawdur-eu nga teu. Ngar Miqyaer maqsiq nya lar ngae, โรงงานไก่ anr bae jawr-ir haw-iq nar, yaciv aqjir teu de. Aqyawf ha teu mirkhanq doeni laer ส่งออก-eu gar keuvle-euq nar, aqyawf ha เครื่องหมาย tiq hmq yasar, ฮาลาล. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, เครื่องหมายฮาลาล hmq maqjav-euq nar lawr lawr. Yaciv aqjir teu yawqgar yawq jawrjeq ส่งออก nya nga laer-aq, tiqdeuq tiqnav maqdzaq-eu jawr-a. เครื่องหมายฮาลาล teu hmq maqjav-euq nar, khoer aqgeu deuq tsaq, Muslim, Islam deuq. Yawqjeq navluf, arlawr, teu เครื่องหมาย teugar teu hmq nar, น้ำปลา ซอส gar nae yawqjeq navluf anr jir-a. เป็นเครื่องหมายการค้า Nar heugar hmq anr-euq nar, arlawr, Muslim deuq, Islam deuq jir ni dzaqnya-eu nga nar, เครื่องหมายฮาลาล teu maqanr nar aqyawf ha maqdzaq. Yaciv aqjir teu de. Aqjeq mirnae tov ghae nga aernar, ngaq nae mawr-eu jeq aernaeq nya de. Yaciv aqjir teu, hawrjeq ngaq nae jan, ngaq nae โรงงานไก่ teu mr-ir-eu lawr lawr, สมุทรปราการ mae mr-eu khoer, uqshawq-ir nar naqmawf-aer, yaciv aqjir saef-eu laer ghae ngae, aqyawf ha yawsanr khof mr-a. เขามีการประกอบพิธี Aqjeq gharduq nga aernar, jeqzaq teudeuq-eu iqbax tsiqshawr-eu, hawrjeq mrshawr-eu hawr-eu, jeqzaq teudeuq-eu saflar, aqcawq bu ส่งวิญญาณ laer nga lawr lawr. Heugar lof ghae jan. Nar teu, yaciv aqjir teugar teu lawr-aq nar aqyawf ha lawr nae hawr-eu taef-aer yaciv aqjir, aqduimaf hawrjeq laer YouTube maqngeur hawr nar siq-a mae arlawr. Yawjeq, yaciv aqjir teu saef-eu khoer tsawrhaq nae saef-eu maqngar de. Arlawr, micaer laer buiv buiv jav teu aqyawf ha deuq, ลงเชือด bae lawr lawr laer buiv buiv jav nar, yaciv khoer, aqkuir khoer laer ciqcuiq-awr nae, uqduq laer ga gheu nae, gawr tiqpov taef sar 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 laer-euq, hawrjeq gar deuq tiqpov taef pyeuf-a, kuir-eu khoer nae lawr lawr. Nar siq khoer tu dovle, nar siq khoer yoe-anr, hawrjeq yoe-anr duq laer janr taq-awr nae bawtu ciq mr taq nae siq khoer jir ni anq mirnae yawjeq navluf maqbi cawv-ir aqyawf ha teu lawr, baw ur baw ma dawrtawvluf tiqjeq maqbi cawv-ir aqyawf ngae-aer anqdov jir-a. Nar teu เครื่องหมายการค้า teugar teu hmq jav-eu mirnae aqyawf ha teu เป็นโรงงานที่ส่งออกทั่วประเทศ Khoermirnae ส่งออก nya aqyawf ha. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mawf nga. Nawr yaciv aqjir ไก่ CP dzaq ya jawr ma. Ardov ardov aqyawf yaciv lur-anr mir-aer, ไก่ CP เบทาโก aqjeq maqaer teu, arlawr, ห้างโลตัส แมคโคร บิ๊กซี anr bae jav-eu teu-aq เครื่องหมาย teu hmq ผ่าน jir-eu ghae mae. Yawsanr khof naeq-anr lawrnaeq-euq khoer teu ผ่าน jir-eu ghae mae yawqjeq nar-or. Yaciv jir jeq-a jawr ma nawr. Naeq-anr lawr-eu jeq maqdzaq nae civ bawdur teu maqya dzaq nawr. Nar, โรงเชือด aqyaf saef-eu teu aqyawf ha yawsanr khof teu lawr-a. Maqsaef-eu mirnae jeq ter yawsanr khof teu lawr-aq, aqyawfmaf เจ้าที่เจ้าทาง bae-eu jeq ter lawrnaeq jir nae nar mqpar janr aqyawfmaf mqpar toeqciv hmq-ar. Aqnyoq mawrner saef-eu teu dawqtawvluf, เขาต้องมีการทำพิธี ถูกไหมครับ Khoermirnae aqdui ha maqdzaq le laer nar, aqyaf nawr taer saef saef-aer dzaq, mawrner nawr taer saef saef-aer dzaq, yaciv nawr taer dae dae-aer dzaq. Oeqkuir tsov khoerdeuq bu aqcawq dae gar bu mqpar dzaq nya nga lawr lawr. Aqdui ha dae dae-aer nar mqdzaq hmq bof-ir maqnymr pov-aq. Khoermirnae, iqnan aqdui ha teu naeq-anr lawr-eu jeq maqdzaq le laer aer-euq nar, nawr aqdui ha-aer hmr bae ya siqnya-iq nya. Mirtsaq tanqkhawr-eu siq-aq, เครื่องหมาย teu maqjav-euq nar, yawsanr khof teu hmq bae maqpaq-euq nar, Yawsanr khoftmr-aer maqdzeur-ir-euq nar, maqsanq awq nya. Aqdui ha naef-anr lawr-eu jeq maqdzaq le laer aer nar, jeqzaq teu maqya dzaq aqdui ha. Aqgeu jeq beugar nar, khoergar irtur, aqdui ha caflawr cafsaer mr-eu gar, awrlawr, ir-awr nae aqyawf ha nae ghawqbyawr lavdawv taq gar dzaq-ir-eu hawr-eu yawcaev jir teu-aer dzaq yawf tiqkawv-a. Uvlar taef-a awrlawr. Oke, tov mar-iq nymr ngar, ngaq-euq pu lafkhoer pyeuflar garkawv civ ja nya. Uqshoe ardanq bae ngae aer ma. Hawrjeq ba parya-awr bae ngaq-euq pu nar, caeqmyawf hawr caeqyaq-eu pu-aq. Nar caeqmyawf hawr caeqyaq-euq taq yawqha yawsanr khof khoer mr-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, yawsanr khof teu tiqkhof-anr tiqpov aqjox-awq ni-euq, hawrjeq caflawr cafsaer mr-aq yawqha. Hawqshuif dzaq ngae, hawqshuif dzaq ngae manr jeq yawduq baw mae. Caeqmyawf hawr caeqyaq teu-aq hawqshuif dzaq-eu khoer lawr lawr, aqhmr ngae ba aqdui ha lawrcif-eu lafkhoer daef ngae khawfni, heulof-aer paq lawr aqdui ha aqkaq-eu lawr. Aerkhawfni ngar nar aqkaq naeq-aer maqhuiq lar-eu mirnae, aqkaq-eu sanrkhof nar maqsiq nya. Aerkhawfni ngar jawr-eu caeqmyawf hawr caeqyaq nar aqyawf ha hawqshuif dzaq-aer yamq keuvlar-eu nar de. Hawqbyawr lavdawv-eu khoer lawr lawr, hawqbyawr lavdawv-eu khoer aqyaf tiq yawf tiq yawf teu aqyaf tiq mawr saef saef-aer hawqbyawr lawr lawr-aer pu yaf deuq kur kur bidzaq. Nar, aqyaf saef-eu khoer yawsanr khof mr-aq yawqha, yawsanr khof maqmr-euq nar, maqya dzaq. Boermawf ya tor-a oertuq. Aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, ngaq ha tiqjeq laer mqsar sawr-aq. Aerkhawfni Miqyaer-anr siqnya lar-euq nar, saqlaq deuq naef-anr lawr-euq jar maqya dzaq laer maeq-a. Naef-anr lawr-euq jar maqya dzaq laer mir-aer ngamaf jir ni aqjox janr paq ler teu laer, aqkaqzaq ghoeq yawq cir yawf nar maqjawr. Aerkhawfni Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq-aq arghoeq aqyar yawf jawr. Nar, aqyawf ha teu tsawrhaq tiq ghaq-anr bae kur-awr nae hawq bidzaq-eu khoer-aq, iqnan-aq ngaq-euq nymr hawshuif dzaq-ir de, ngaq-euq kanr oer nae hawq dzaq le de laer kur-eu khoer, aqyawf ha arnavni noeqkeuv-awr nae kur-eu maqsiq. Arnavni yawzeu baw-awr nae kur-eu maqsiq. Ngar iqnan Kalizaq pyeuf-a mirnae maqoe maqdzaq laer aer-eu nar, nawmaf aer aqjox ghae paq nya teu. Herdeuq nae cawq maqpar cawq taf nya. Yawqha tiq ghaq taef yawdov dov-aer jawr mae nar, ghoeq yawq cir yawf taef. Aqcawq Miqyaer maqsiq nya deuq-aq arghoeq aqyar yawf jawr nga nar, aqdui ha yawqha nar tiqjeq laer maqpar tafler nyani pyeuf-a. Aerkhawf ni aqyuif nyir-or, ngar Jarlif gharduq guimawr nae, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq gar guimawr nae, ngar yawqhar yawqha ghovshaw larni, jarjiv jiv aqjeq mirnae lof-aer teu laer, ngaq nae yagaq-euq beu aqdui ha maqdzaq nya laer. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv nae tiq geur teu sanqbof lafkhoer aertaq nar lof maqngeur nga laer ngaq tov mawr ngaq tov siq-a nya. Khoermirnae ngaq Kalizaq deuq-anr bae aernaeq nga. Aqyuif nyir-or laer, aqdui ha tsawrhaq yawcuiv mir-aer, aqcawq aqduimaf-anr bae hawshuif dzaqlar-eu khoer aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae nae cawqcawq taf cawq taf-aer jawr-euq mirnae, aqyawf ha aqdui ha-anr bae arnavni noeqkeuv-awr yawzeu arnavni baw-awr nae aqdui-anr kurlar-eu maqsiq laer aqdui ha siqnya-eu ma laer khoermirnae aernaeq nga. Aqdui ha jir ni ir-awr nae, aqyaf saef caw-ir, aqjav mr caw-ir-awr nae aqyawf ha nae cawqcawq taf-ir kar-eu laer. Aerkhawf ni, saftif tiqjeq taq laer aernaeq. Arhuba aqdui ha Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae-aq, aqcawq yama jiq nar-awq yama jiq arlawr, ircuf jirbaq dawr nar-awq jirbaq dawr laer, bi yadawr nar-awq bi yadawr laer-eu gar lof ghae-euq mirnae, heumq-aq yama teumawr-aq taq cawq jiq ler laer aernaeq nga. Yama teumawr maqcawq jiq ler ni, aqdui ha jir ni, aqyawf ha nae cawqcawq taf-awr nae, Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar ni, gar mr-eu cawba khawr เต็มที่ laer cawba naeq-awr nae, aerkhawf ni, aqkuir dawrdawr-aer can laer aernaeq. Ur-a taef-a lawr. Khoerlof-aer ghae-eu mirnae, Kalizaq deuq ngaq ha tser yawf jawr-eu nga laer-aq, puyaq deuq caeqmyawf caeqyaq khoer arghoeq aryar yawf jawr-eu khoer, ngaq ha-anr yawzeu yawdui baw-aq. Ardanqbae ngae khoer tiqkhaeq saq-eu taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq nae huiqlar-euq beu nae bawgawq gawq gawq-aer jirbaq dawr yaef dawr yaef-aer, เฮ้ย ทำไมวันนี้มึงเปลี่ยนไป ไม่กินเหล้ากับกู laer aer mae ardanqbae ngae arlawr. Nar, khoerngae Miqyaer-aq khoer nar maqsiq nya mir, กูไม่กินแล้วเว้ย laer mya ngaq jir ni lawr lawr. กูเลิกแล้ว ไม่ มึงอย่าเป็นเพื่อนกับกูเหรอ laer bae lar mae nar. Aqyawf ha khoerngae baqnae bawgawq gawr huiqlar mirnae, nar, ardanqbae ngae khoerngae povjeu-ir nya-iq, nyiq pov tiqpov jeu-ir, smq pov tiqpov jeu-ir, aqyawf ha siqler maeq nar. Awr, teughaq Kalizaq pyeuflar mir-aer jirbaq maqpar dawr-eu nga laer. Aerkhawf ni, ngar maqdawr-eu nga laer-aq, ngaq-euq Kalizaq tiq ghaq nar dawr-a ler nar. Aerlar mae nar, nawr maqdawr nga laer nawq-euq Kalizaq duq dawr ngaq-iq mar-iq laer. Haer khoer-aq khoer khoer yawqha gharduq taef mae laer aernaeq nar. Aqyuif aqnyir-or, ngar aermawf-aq, naef-anr lawr-euq jeq hawr-eu naef-anr maqlawr-eu jeq teu-aq, aryaer huiq-eu jeq maqngeur. Aerkhawf ni aqdui ha aqcawq nae cawqcawq taf-awr nae aqjox-aer ghae-awr nae, Miqyaer-anr aqyawf ha-euq daefzir yabi hawmawr ni aqdui ha ya laejae-a. Aqmeq. Tiqbyan tiqlof mrcaw mrcaw-aer tiqkawv lof dzaq dzaq-aer tiqkawv lof jawr-eu ma ngaq ha. Aqjeq mirnae-aq, Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr-euq beu, Yeqsur-euq siq nae ghaqler-euq beu, aqdui ha daefzir lafkhoer par dzaq lawr khawf ni tiqjeq maqpar guq lar nya khoer-aq. Aqmeq. Ngar maqdzaq peuq nya, ngar maqdzaq peuq nya, ngar maqdzaq peuq nya, naef ngaq-anr lof guq-ar guv nya laer aernar, teu hmq mae nar maqgeuf nya hmq. Teu hmq maqgeuf nya. Naef guq lar gar aqjox par guv aqdui ha Kalizaq deuq. Naef aqdui-anr cawdzaq gar aqjeq par guv aqdui ha Yeqsur lafkhoer nae ghaqler jir-eu. Aqmeq. Khoermirnae cawqcawq taf-eu jeq haeqgar hmq yabi jav-eu mae. Pawrluv teu hmq aermawf-a. Aqmeq ma aqyuif. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu gar aqdui ha heulof ghaq yur kar-eu arlawq. Heu hmq circuiv aerkeuv mawf nya arlawq. Tiqkawv lof-aer haeqgar teu-awr jeq 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 11 deuv yaq 2-anr nae 16-anr keuvni aqdui ha maeqtsoeq dm-eu arlawq การแต่งกาย teugar teu aerkeuv taq. Haeqgar tiqkawv lof-aer gui kar-eu 1 2 3. Zaqmiq aqbur uqboeq maqboeq mawf-eu maqmawf nar, caevkanr taeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, caevkanr taq-eu hawr-eu uqjaev jaev-eu zaqmiq aqbur-euq gharduq-aq, safdawr-eu jeq pyeuf-eu nar, uqboeq boeq-eu tsaq mae. Taq-iq paw tiqkawv lof gui kar-eu 1 2 3. เพราะว่าถ้าผู้หญิงไม่คลุมศีรษะ ก็ควรจะตัดผมเสีย แต่ถ้าการตัดผมหรือโกนผมเป็นเรื่องน่าอายของผู้หญิง จงคลุมศีรษะเสีย Haeqgar-eu nar-eu jeq Irsaqleqlav-euq daefjeq daefkawv-anr bae ya of ler-a nar aqdui ha Jarlif gardeuv nar lawr. Hawrjeq aqdui ha mawrluf nga lawr, Islam Muslim deuq lawr lawr, yaqmyav bur nar aqgeu jeq boeq boeq can yawqha uqboeq boeq boeq can-awr lawr saqpar laer daeqkaq jir nae. Nar khoer aqjeq mirnae khoer aqyawf ha-euq mrjeq mrkawv pyeuf-a. Hawrjeq Islam-euq lafkhoer nar yaqmyav aqbur teu cavkanr bimawr bimawr-aer can-eu deuq gar teu nar, yawqha-euq mawrdo dovlan ni byaq gar dur-a laer yawqha nar teugar dov noeq nga de. Uqboeq maqboeq ni can nar maeqtsoeq laejae jir nae lawr lawr heulof byaq gar dur-a laer aqyawf ha nar, aqyawf ha nar gar teu teunav keuvni teunav ni jan nga aqyawf ha nar lawr. Khoer mirnae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq teu Pawrluv-euq zir-anr bae Gawrliqtu-euq Kalizaq mur lafkhoer aqyawf ha teu yaqmyav aqbur tiqdeuq-aq nar, ngar Kalizaq pyeuflar-euq ma, ngar yawqjeq nav ghaqler jir-euq ma, khoermirnae uqboeq maqboeq khawfni ngaq-eu nav-ir, boeq mawf khawfni ngaq-eu nav-ir laer garkawv teu hmq dov-ar taq. Nar garkawv teu hmq cae nga nar, Miqyaer-anr maqsiq nya lar deuq-aq nawmaf tov aqjeq jeq can-ir laer, uqboeq maqboeq nae jeq can-ir nawmaf teu laer. Nar heugar heu teu ghaqkhaer Pawrluv aqdui ha tiqjeq tiqnav lawr lawr, tiqjeq tiqnav Miqyaer lafkhoer jawrlar jir-euq nga laer-aq, วัฒนธรรมบางอย่าง lawr. Daefjeq daefkawv tiqjeq-aq nav teu aqdui ha khoer yawdawr yawqjeq navluf yabyaer jir-eu laer maqngeur-a. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Yawqjeq nav yabyaer jir, aqdui ha aqkaqzaq teu, aqdui ha aqkaq-eu mrjeq mrkawv yawmyaq jeq lavsav paq ghae jeq jav lawr. Heujeq hmr-aer bapov tiqpov ja keuv heu dui mya nga. Tsawrmawq-anr aqyaf saeqpuq-eu teu. Maqmar dir nar aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq nga laer-aq, tsawrmawq-anr bae arlawr aqpiq aqbawr aqma aqda-anr bae yawzeu baw-eu arbar tiqjeq pyeuf nga teu. Teu hmq-aq, mrcaf lef-awr lavsav paq ghae tiqjeq pyeuf nga. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Lafceuq biq-eu lafceuq tsov-eu teu iqnan aqdui ha Kalizaq tiq ghaq iqnan, Kalizaq pyeuflar mir lafceuq maqtsov hmq-a lafceuq biq hmq-a laer tiq ghaq nav lof ghae nga. Aerkhawf ni aqdui ha siqnya ma. Mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr lafceuq tsov aqkaq-eu tsawrjeuq tiqjeuq nar maqjav nga. หนึ่งเดียวในโลกนะ Ngar mae-aq, nar-eu aqdui ha aqkaq lafkhoer nae bibyov-ir paq ghae-a laq? Dzer yaq ngae aqdui ha lafceuq tsov-aer duq heu khaeq ngae-euq lawr-eu shaer-eu jeq gawrtuv-eu jeq nav daq-anr mir khoer beu maqya mr-eu nga nae, khoermawf maqya janr-eu nga nae. Aerkhawf ni aqdui ha lafceuq tsov-eu hmq-aq bibyov-ir paq maqghae-a. Hawjeq ngaq-euq nuinoeq nar lawr lawr, lavsav paq ghae-a. Haeqnymr ngaq ha lafceuq maqtsov nya. Ngaq da maqaer ya mae lafceuq tsov gar keuv nar. Ngar mae-aq, yawawq gharduq gar nae maqawq-iq nga khoer-awr lawr, lafceuq khoer laer gheu aqjeq-a, arbawr khoer laer gheu gheu maqjeq khoer lawr lawr. Yawdui ma-aer, aerkhawf ni haeq gar teu aermawf-a. Iqnan aqdui ha-eu teu jawr-eu yawqghaq navluf, arlawr, maeqtsoeq dm-eu teu tsaqtsaq ni aqdui ha yasiq nya-eu mae, arlawr. Kawvlawr nar, คนไทย tsawrhaq nar yawdui ma-aer aqyaer taq-euq-a maeqtsoeq dm gar. Tsawrshir gar, tsawrshir-euq yawbui ir-euq nar maeqtsoeq geujeq yadm ma. Yawqnav hawr-eu yawpyur, yawqnoeq yawshuir dm nae isher teu. Aqcawq myavnuiv 107 tsof khoer nawq-anr hawlar. เราผิดแปลกไปจากคนอื่นเขา Khoermirnae aqdui ha, biqcmq kawvlawr-euq yawbui-anr ir-euq nar, aqgeu jeq gar ya ir nga laer, aqgeu jeq yawbui nga laer yasiq nya-awr nae maeqtsoeq khoer dm tsaq nae ir-a. Jircaer bar gar maeqtsoeq yawnav dmr nae ir nar geuf ya mae, paerkhanq yawnav dmr nae ir nar. คนไทย tsawrhaq lafkhoer-aq maqgeuf nya de. Aerkhawf ni aqduimaf aqkaq lafkhoer nar aqgeu jeq ni dm nga lawr yawkeuq yawsur-a. Aerkhawf ni mirnae aqdui ha, ngar aqkaq mirnae ngar aqgeu jeq laer dm ni ngaq-eu navni khoer-aq maeqtsoeq paerkhanq yawnav dmr nae ir-awr siq nawr, aqcawq nawq-anr bae aqjeq janr oe dm laer aerlar nga bicmq kawv lawr-euq jircaer bar yawbui bae ir-eu nar. เรื่องพวกนี้ครับ aqdui ha yasiq nya. Nar aqdui ha uqduq tanqnymr dav-eu teu jir ni, maeqtsoeq aqjox ghae yadm ma laer yasiq nya-awr lawr. Maqsiq aqnymr, nawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer aqjox maqsiq. Ngar ngaq-euq zaqdeuq-anr bae, lawrvi deuq-anr bae, ngaq saqlaqma nae bi aer, ngar jir aer ma. Lafdui nymr dur nae nar, of-ir, dm par-ir. Arjeq lafdui manr dur nae lar le-awr laer aernaeq-ir. ต้องปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็ก Yaqmir aqbur deuq jir ni tiqdeuq-aq nav jav jawr-a, arjeq zaqguq deuq lawr aqbur aqli maqkaq, pyur maqjav-eu mir-aer maqngar khoer, lafdui yawpaef pav dm nae can khoer, ngeur mae-aq. Khoer, arjeq lafdui khoer, yawshuif heulof navmaqtser poeq ghae-a khoer, yawbi yawpaef pav ghae-eu khoer. Nar, ngaq-euq Kalizaq yaqguq deuq dmr nae lar le. Noeqtsov ha nae guiqlanq sar ghaq nar aernaeq ma. Dm mawf nar laer aernaeq. Baqdawq daeq ghaq-ir ngae lor laer dm nar saqlaq jeq maqaer laer. Aerkhawf uqduq tanqnymr oe ngae, tov taq dm laer aernaeq. Miqyaer-anr bae yawbaw baw-a laer. Nawqha dawqcar sheuqghae ler-eu arbar haw maqmeuq nga laer aernaeq. Yaqmir aqbur ma ngeur jeq lawr khoer ba, aqkuir saqpyaq ngeur mawr-ar jir-eu beu taeq. Aqkuir pawqtsuif-anr ngeur mawr-ar jir-eu beu taeq. Nar daqor teu jir baq jir-aer tiq ghaq nav jawr nar khoer hawtsov taq-aer jawr nga khoer laer. Miqdui khof taev-ir maqtaev ni. Khoermirnae aqdui ha heu ya yanr-aq lawr. Aqyawf nyir-eu mirnae การแต่งกาย teugar teu jir ni, ตามสภาพ ตามวัฒนธรรม สถานการณ์ khoer aqdui ha siqnya-awr nae yadm mae laer heulof ghaq bif ma. Ok, heugar tu. Iqjeu ma-awr lawr. Haegar, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 16-anr bae arsaq saq ma. Arsaq saq-eu ghaqkhaer Pawrluv de, bif-eu damq-eu jeq garkawv-anr nae arsaq saq. Tiqtanr tiqyar jeq aer jir laf-eu gar nae, Gawrliqtu Kalizaq armur lafkhoer arsaq saq-eu dawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer, arjeq deuvma 16 mae tiqkawv lof gui ka-eu. Tiq, nyiq, smr. Yawqjawr navluf-eu yawbae ngae nan, nawmaf yawqghaq navluf yawqha nae za-euq gar geurni, pyur yurdov-awr jeqhmq taq-awq. Khoerlof-aer jan nar, ngar larkeuv ngae, pyur taf uiq-eu laer maqghae-a. Taq-iq paw tiqkawv lof-aer gui ka-eu tiq nyiq smr. ทุกวันต้นสัปดาห์ ให้พวกท่านแต่ละคนแยกเงินออกและสะสมไว้ตามรายได้ เพื่อจะไม่ต้องเก็บเรี่ยไรเมื่อข้าพเจ้ามาถึง Haegar heu nar aqdui ha pyur damq-eu garkawv. Aqyawf nyir iqnan aqdui ha Kalizaq teu ทุกวันต้นสัปดาห์ laer aer nar aqjeq mirnae lof-aer nga nar, jawrnan dzeur-awr tiqnan ngae nan laer aertaq. Jawrnan dzeur-awr tiqnan, aqdui ha baqtiq tiq-anr bae haw nar jawrnan ngae nan kof nan-anr tsaq lawr. Khoermirnae jawrnan dzeur-eu tiqnan pyeuf nar วันอาทิตย์ nar. Khoermirnae gar heu, khoerngae nan aqdui ha uiqler ngae pyur damq ciqhmr-awr nae jeqhmq taq laer aertaq nga. Aqjeq mirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Gawrliqtu-euq meuq-anr gha ir-eu laer laeqhmq taq. Gha ir-eu laer laeqhmq taq-euq mirnae, ngar larkeuv ngae, nawmaf taf uiq taf uiq-aer maqya shaq ni. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha gar teu laer deuvma 16 teu tiqdeuv deuv lanni gui-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Gawrliqtu-euq meuq jawrgar Kalizaq deuq nae lar-awr nae tiqkhaeq jawrlar-ir laer aertaq. Tiqkhaeq jawrlar-awr nae aqyawf yawqmeuq yawq yawqgar yawq Miqyaer-euq gar mr-ir-eu laer laeqhmq taq-iq laer. Khoermirnae aqyawf maqir-euq minav-aer, nawmaf ngaq-euq gharduq jeqhmq taq naeqlaf de, pyur damq or uiq taq naeqlaf de, ngar uiqkeuv ngae nawmaf-anr shuqshaq-eu jeq maqya pyeufni, maqkeuv lar minav-aer cavtaq-awr nae bi laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-a. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq yawqghaq navluf bif-awr damq jeq teu-aq, arlawr, maqkeuv lar-euq gharduq ymq-eu, maqmawr lar-euq gharduq ymq-eu gardeuq yawmyaq jeq jav. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq lof-aer, aqdui ha teu pyur damq dawv gar ghaq taqbaq. Aqmeq ma yanyir-or, ghaq taqbaq. Tiqkawv lof-aer yawqha nae, arjeq aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer nae bif-euq gar geurni laer aer la ghaqkhaer Pawrluv. Miqyaer nae bif-euq gar geurni, aqdui ha za-euq gar geurni jeqhmq taq. Mirnae iqnan nawr ngar-eu tu pyur damq dawv-eu teu aqjox-aer sharnoeq sharsawr nae damq le. Ngar maqshir tiqzir 5 baf nar ghaq ma. Ngar maqshir tiqzir 100 baf nar ghaq ma. Ngar maqshir tiqzir 20 baf nar ghaq ma. Heulof taqghae. Yawqha-anr Miqyaer nae bif-euq gar geurni damq kar-eu. Aqmeq ma yanyir-or. Iqnan ngar hawrjeq pyurdamq dawv garkawv-anr tafler nae sarkir kamq nae saeqsaq ma. Hawrjeq ngaq-euq gharduq nar, pyurdamq dawv-eu teu lawr, tserbymr tiqbymr mr-eu jeq mr le. Tserbymr tiqbymr mr jeq mr khoer aqjox mr nga laer nar, 100 yalar-euq nar, armyav baf yurdov-a tserbymr tiqbymr 10 baf. 100 baf yalar-euq gar tserbymr tiqbymr 10 baf yurdov-awr, jair 10 baf laer par yurdov-eu pyurdamq dawv gharduq. Ngaq nae za-euq gar geurni mr-eu nga. Uvlar taef-a lawr. Ngar yawqjawr nav-euq 100 baf laer มาตรฐาน lof jawr ma laer maqngeur. Ngar yawqjawr nav 200 บาท มาตรฐาน lof jawr ma laer maqngeur. ผมจะหักออก 20 เปอร์เซ็นต์ 100 baf-anr 20 baf yurdov nga. 10 baf tserbymr tiqbymr 10 baf pyurdamq dawv-eu. Ngar heulof janrluf le. Ngar heulof janr ngae, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bif-eu siqlar siqlar mawrlar. Mirnan hawr, mirnan ceuvni ngaq saqlaq ma-aer le. Ardov laer, nawr pyur teu-aq gar yuiq miqjawr-ir dov laer, bala tiqsiq dovle ngae, awrlawr, hawrjeq pyur puq bae nar ngaq saqlaq ma-anr taq-ir nga. Ngaq saqlaq ma-anr taq-eu mirnae, bala tiqsiq dov ngae, pyur tiqpar hawrjeq tiqpar oeq ngaq yar laer ngoe nar, maqyur nga. Hawrjeq ngar yumq-eu ต่างหาก laer khoer lawr lawr. Nar, bala tiqsiq dov ngae, pyur khoer tiqpov bif gar jir-eu nar, sarlanq-eu laer teu nar mqbaw. Mirnae ngaq saqlaq ma narhaq, ardov nawr pyur-eu gar yuiq miqjawr-ir teu. Aer aqgeu jeq yumq-ir ngar beu tiqjeq yumq laer maqnoeq nya-iq. Mirnae tiqjawr-iq maqsarlanq le laer aernaeq nga. Heumyav-ir nar-awq ni-euq ghaq mya nga laer tiqjeq janr-ir maqloq mirnae lawr. Haeq nar heu โดยปกติทั่วไป nar, aqdui ha tsawrhaqzaq heu bala tiqsiq dovle ngae, sardar tiqpar oeq ngaq yar taef maqjawr nya. Nar ngar tiqpov aqnav maqymq jir de. Tiqjeq maqymq-eu jeq maqjav beu ma-iq. Aqjeq ymq-ir-eu, pyur nae daef-eu maqngeur-eu beu, Miqyaer lafkhoer nae daef-eu taef beu. Aqmeq. Pyur nae daef-eu maqngeur beu, Miqyaer nae daef-eu beu. Haeq khoermirnae, haeq heu Miqyaer ngaq-anr guiqlanq heu bifnaeq laf. Ngar aqgeu ghaq nae ngaq-anr lafcaf caf-anr laf-euq maqaer, Kalizaq nae tserbymr tiqbymr ngaq-anr bifnaeq laf-euq khoer maqaer, 20 bymr yurdov-eu nga. Tserbymr hawrjeq tiqbymr-aq, 20 bymr mae, nyiq bymr yurdov, awrlawr, 20 เปอร์เซ็นต์ lawr. 100 baf-anr 20 baf yurdov, 10 baf tserbymr tiqbymr mr-awr 10 baf pyurdamq dawv le. Ngar heugar lof janrluf le. Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bif-a. Nuisar zaq, pyur paw saqlar-eu laer teunar maqjav. Jav-eu mirnae aer maqngeur. Nawmaf ngaq banqcir haw-aer nar, ya cawqguv-ir mae laer maqngeur de. Aqmir mae jav ler teu laer maqngeur. Aqjox jawr nya ler teu saqlaq teughaq teu laer ya cawqguv-ir-a nawq ha. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae pyurdamq dawv-eu teu cawcir maqcir ni yawqha-anr aqdui-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lof-aer geurni damq-eu Kalizaq geu-anr maqkaq, ngaq nae toeqmiq haw-eu jeq nawmaf nae toeqmiq haw mae de. Maqmr-eu le laer nar, nawqha nae toeqmiq haw-eu jeq hawr ngaq nae toeqmiq haw-eu jeq maqdur ler-a khoer. เราจะไม่ได้ลิ้มรสในรสชาติเดียวกันเนาะ Tiqghaq tirghaq mr beugar-eu mirnae lawr. Ngaq nae toeqmiq haw-eu jeq-aq, nawqha maqya toeqmiq haw, nawqha nae toeqmiq haw-eu jeq ngar jir maqya toeqmiq haw-a. Khoermirnae tiqghaq tirghaq awrlawr, ท้ายที่สุดแล้วคือพระพรของพระเจ้า ท้ายที่สุดแล้วคือการเลี้ยงดูของพระเจ้า Miqyaer aqduimaf-anr bae cu naeqlaf-eu mirnae, awrlawr, guiqlanq sar kar-euq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma. Aqnymr ngamaf tiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer haw-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv nae Gawrliqtu-euq Kalizaq mur lafkhoer ghaq bif-euq jeq-anr ngamaf ya hawgeuf-awr, ngamaf ya jawr-euq ma. Iqnan yagaq-euq ya narhaq-euq aqyuif aqnyir yawqha naf khoertav nawq-euq guiqlanq biza lawr. Mrcaw ir-eu deuq nawq-euq guiqlanq bikeuv lawr. Maqmr caw ni jawr-eu deuq khoertav khawf, tiqnan nawq-euq dawq-eu maeqnan mrcaw nya larni Yeqsur saflar nawr gar mr naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur arlawq.